Djentis, muitu, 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 muitu bo noiti, muitu bo tardi i muitu bon dia pa tudu algen ki sa ta ben odja es live li di Sinhor José Maria Neves. N tene un dos rekadu pa N da Sinhor José Maria Neves i djentis, nhos konpartilha pamodi txeu algen, txeu algen Sa ta txomaba mi ta pergunta-m ki óra ki é live. Ami N ten okupason, N ten vida tanbê, N ten koizas, responsabilidadi pa N kuida del. N ta faze live ma djentis, N ten responsabilidadi. N ta sforsa pa N sta li ku nhos. I kanal Voz di Povu sa prisiza di nhos suporti tanbê. É ka sô mi ki é pa faze tudu, nau. N prisiza di nhos suporti. Nhos sa ta odja nha ténpu, nha tilifóni, nha internet, tudu kel trabadju li ki N sa ta faze é trabadju ku ku muitu amor, é trabadju ku didikason. Nton nhos rekonhese trabadju, ka nhos fika sa ta odja live i é ka nuvéla nau. Gentis, nhos konpartilha live pa tudu algen ben obi mensajen pa sinhor José Maria Neves, prizidenti di Kabu Verdi. Tudu algen nhos manda José Maria Neves kel live li tanben ki N ta pidi kada un di nhos pa nhos manda José Maria Neves kel live li purki N ta gostá pa el sistiba kel live li purki es live li diretamenti pa sinhor José Maria Neves. Djenti nhos konpartilha pa tudu algen konpartilha purki José Maria Neves ka sa ser kuerenti. Es sta na joguinhos sen necesidade. Anho é presidente da República de Cabo Verde. Anho é ka, anho é ka un karker alguen. Gente, nhos compartilha live pa mi kumesa live. Pa tudo mundo compartilha live. Fladu pa N ka compartilha pa kel página la pamodi gente sta da ataki. Nton ten ki respeta também página pa tudo alguen compartilha. Tudo mundo pa djunta pa compartilha. Fladu pa N ka konpartilha pa un pájina pamodi djentis ta da ataki. Ok, djentis, nhos konpartilha pa tudu mundu konpartilha. É ka kel, kel pájina li, ten ki bai pa otu pájina. Pa tudu algen konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha pa txoma Sinhor José Maria Neves pa ben rasebe mensajen diretamenti di Amérika. Di Voz di Povu, Alex Évora, fidju di Djarmai, fidju di Djarfogu, fidju di Djabrava, fidju di Bovista, di Sal, di Santu Anton, di Son Niklau, di Son Visenti, di, di Santiagu i di Santa Luzia tanben, di Son Niklau, di tudu kabuverdianu, di tudu Kabu Verdi, pa tudu algen manda es mensajen, tag nomi di algen, pamodi N sta kansadu N sta kansadu ki nhos ka tene sentidu, ma konprimisu é konprimisu. Tudu algen pa tag nomi di algen. Pa tudu algen tag nomi di algen, purke live é, é un poku karagadu. N kre pa tudu algen asisti es live. Pa nhos manda pa José Maria Neves i tanben pa kes katxorinhu di José Maria Neves. Pa manda pa tudu algen, pa manda pa tudu algen. Pa tudu algen pa ben odja es live li. N ta pidi pa tudu algen odja es live li. Kel-li é koza mutu inpurtanti i i é ka brinkadera ki nu sta nel. Pa tudu algen manda, pa tudu algen, N ta ben poi live di José Maria Neves ta papia. Tanbe nu pode faze un pikena volta tanbe ti parlamentu. Nu ta odja tudu koisa. Li nu ta odja tudu di tudu di kuzê ki Zé Maria Neves faze i antis de papiaba de, de São Filipe. Pa tudu algen manda, pa tudu algen odja live, gentis, pa tudu algen odja live, pa tudu algen manda, pa tudu algen, pa tudu mundu manda, konpartilha pa tudu mundu, pa tudu mundu manda live, tag nomi di algen, N kre pa live subi pa nu kumesa-l na 50 pa riba. Pa tudu mundu konpartilha live pa nu kumesa-l na 50 pa riba. Fui, José Maria Neves. Tudu algen pa konpartilha pa nu kumesa-l di 50 algen pa riba. Pamodi live é pa Prizidenti da Repúblika ki N sa ta faze. Nton, N ta pidi pa tudu algen, tudu algen pa konpartilha live, tudu mundu pa konpartilha live. N sa spera pa nhos konpartilha live, purki é un live pa Prizidenti da Repúblika ki N sa ta faze. Tudu mundu pa konpartilha live. Live li é pa Presidenti da Repúblika. Djentis pa tudu mundu konpartilha live, tudu mundu konpartilha. Nhos konpartilha live. N sa spera txiga 50. Si ka txiga 50 N ka ta kumesa live. Nen 100 N ka sa ta pidi nau. 50 ki N sa pidi. Djentis si ka txiga 50 N ta fitxa live. Ka ten live. Si ka txiga 50 algen ka ten live. Si nhos ka tag nomi di algen, si nhos ka manda pa algen, ka ten live. Si ka txiga 50 ka ta, ka ta ten live. Si ka txiga 50 algen. N sa ta spera pamodi é pa tudu algen konpartilha, pa tudu mundu konpartilha. N sa spera primeru. Sa na 39 40, 39 40, si ka txiga 50 ka ten live. N ta para, N ta dexa Zé Maria Neves bua atoa, sima el sta. Ningen ka ta txoma-l atenson, mi N sta li pa N txoma-l atenson. Nau, e pa konpartilha, el ta txiga 40, 41, ta torna ba 39, 50 pa riba, pa nhos skrebe, si nhos skrebe nomi di algen, nhos para li. N ka poi kel-li, kel-li dja ta da, ta, ta da, ta da un vizualizason maior. Si nhos ka poi nomi di algen, e ka ta subi. E ka ta subi, e ka ta subi. E ten ki subi pa el txiga 50, 50 algen pa nu kumesa ku José Maria Neves. Gentis, 50 algen pa N kumesa ku José Maria Neves. Para li, xa N odja. 49, dja txiga 50. Gentis, dja txiga 50. Kenha ki ka sta na live, e ta odja live, ok? Gentis, son sa ta sai dretu pa N pode papia klaru. Gosi live ta subi pamodi N manda-l pa monti di algen, ok? Nu ben kumesa. Primeru di tudu N ta poi un vídiu di José Maria Neves ta papia i nu ta faze un análisi muitu klaru, muitu onéstu, ku verasidadi i ku verdadi, ok? Gentis, nu obi. Cidade de São Filipe, município de São Filipe estão a transformar-se em espaços muito mais sofisticados, o que é extraordinariamente importante na construção de um futuro melhor e no aceleramento do ritmo de desenvolvimento. Acho que São Filipe está de, de, de parabéns e é um pouco o espelho do que nós pretendemos para as nossas cidades e para Cabo Verde. Digamos que N ta torna ripitil, nhos de São konpartilha. Filipe, município de São Filipe estão a transformar-se em espaços muito mais sofisticados, o que é extraordinariamente importante na construção de um futuro melhor e no aceleramento do ritmo de desenvolvimento. Acho que São Filipe está de, de, de parabéns e é um pouco o espelho do que nós pretendemos para as nossas cidades e para Cabo Verde. Digamos que Gents. cidade, digamos que Gents, e primeiro di tudu N ta kumesa fla nhos ken ki ka ta aguenta live pa sai di live. Sinhor José Maria Neves tene prublema gravi. E tene prublema gravi ku se pesoa. E fla ki sidadi di São Filipe é un izenplu pa otu sidadi, sta na un dizenvolvimentu rápidu pamodi fazedu pisina, pamodi fazedu polivalenti, pamodi konpodu prizídiu. Agóra gó, kel-li ki é postura di un prizidenti di Repúblika. Gentis, si N fla nhos ki pulítikus di Kabu Verdi tene duénsa mental, nhos akredita kuzê ki N sa ta fla nhos. Pulítikus di Kabu Verdi prisiza di tratamentu purki konportamentu di pulítiku es ka ten nuson. Kuzê ki pisina ten a ver ku dizenvolvimentu? N sa ta ben da-l un aula di kuzê ki é dizenvolvimentu. Ami N ta vive na Mérka, na un país dizenvolvidu. Nton, N ten ki inxina sinhor José Maria Neves kuzê ki é dizenvolvimentu pa el intende kuzê ki é dizenvolvimentu. Primeiro di tudu, N kre fla Sinhor José Maria Neves i é k'era mumentu di N falaba di Son Filipi. Bu abandona kapital di Kabu Verdi, bu a fala di Son Filipi pur kauza bu dis, i na bu gabineti i, i diretor di bu gabineti sta mandatáriu di prizidenti di Kanbra di Son Filipi. Nton, kel-li ta dimostra un trabadju ki sinhor sa ta dizenvolve komu prizidenti da Repúblika. I un prizidenti da Repúblika, djentis, nhos para di pamodi ki N skrebe-l mal na kuza di live, nhos para di, un prizidenti da Repúblika, nhos para N koriji-l li antis di algen, antis di algen odja. Odja live nhos ba ta compartilha gente N sa ta ben dal un aula N sa ben da senhor presidente da república e un aula magna di acho que nos presidente tene problema porque nos presidente ka sabe kuze que é desenvolvimento agora primeiro de tudo N ta começa como presidente da república um presidente da república é chefe de estado de Cabo Verde é máximo abo é presidente de tudo cabo verdiano que sta dentro de Cabo Verde e que sta fora de Cabo Verde bu ta representa órgão máximo de nação cabo verdiana que é um estado de direito democrático sima Merca tem Trump na França tem Macron na, na cada país tem de ser tem ser presidente presidente é uma imagem de país Qual é objetivo di un prizidenti na Kabu Verdi? Un prizidenti é pa fiskaliza konstituison y tanben fiskaliza modi ki administrason, puder izekutivu y puder y lejislativu ki sinhor ta promove o ta veta ora ki pasa lei na parlamentu y tanben sinhor ten puder di disolvi parlamentu y tanben di distitui o kori impeachment kel guvernu li, guvernu di Kabu Verdi. Kel é un di kes pontu sinhor ten. Sinhor, kel otu é so pa viaja, viaja y viaja. Komu Kabu Verdi ka ta ba gera, Kabu Verdi é nho é xefi di forsas armadas tanben. Komu nho, nhu ka ta ba tanben, ka ten géra, Kabu Verdi ka ten géra, ma Kabu Verdi ka, ka, ka ta briga ku ninhun país, ma Kabu Verdi ka ten, ka ten tropa propi pa briga, ka sin? Nu ka ten kondisons pa briga. Nton, sinhor, sinhor ta sta diskansadu, ta vivi ku tudu modernia di Prizidenti da Repúblika, na porta di raforma, 65 anu, sinhor sta na fin di karera di nho di vida. Nton, N sa ta ben kumesa pa N fala ku nho un koiza li. I un prizidenti é amigu di se povu. Un prizidenti ka ten skolha, purki un prizidenti ta difende tudu i todus. Un prizidenti ka ta ba djobe un sidadi ki nunka nho Kantu nhu staba primeru ministru, nhu sabe kuzê ki nhu faze pa Fogu, ka sin? Má kel-la más pa frenti N ta mostra nho kuzê ki nhu faze pa Fogu, ok? Nton, nho komu un prizidenti di repúblika, nho nhu dibia abrasaba tudu kabuverdianu i prinsipalmenti kes kandidatus di PAICV, ki anho nhu ser prizidenti di PAICV, anho é pa nhu serba un izénplu, é pa nhu ka serba un algen ki ta sta pur ditras ta tenta faze joguinhu ku uns koiza sen pe sen kabesa purki sinhor é prizidenti da repúblika será ki sinhor ka ten konsiensia di kuze ki é prizidenti da repúblika kel é un kiston ki N sa ta faze sinhor José Maria Neves N ka sa ta ben insulta nho nau N ka sa ta ben ataka nho personal nau, N sa ta fala di funsionalidadi di un Prizidenti di Repúblika. Nho komu un Prizidenti di Repúblika, nhu divia, kel-li xa N da nho un lison, nhu divia konvidaba tudu kes kandidatu pa nhu xintaba kes tudu pa nhu falaba kes ke komu anho nhu foi Prizidenti di PAICV. Nhu debe serba un izenplu di Prizidenti. Ma na 2011, nhu ta lenbra kuze ki nhu faze PAICV. Na 2011, nhu kre ben faze-l, ma nho e Prizidenti da Repúblika. Na 2011, bu faze-l komu Primeru-Ministru, pa kon ki Aristide Lima ka konsigi bai pa Prizidênsia di PAICV. Anho, komu Primeru-Ministru. Kuzê ki nhu faze? Nhu skodje Inosensiu. I gosi li, anho é Prizidenti di Repúblika, nhu sa ta intirfiri na asuntus di PAICV, ki é un ileison interna, na undi ki sta klaru, na odju di tudu algen, ki diretor di bu gabineti sta mandatáriu di kandidatu di visi-prizidenti di PAICV, ki é prizidenti di Kanbra Munisipal di Fogu, ki abandona PAICV duranti 4 anu di se mandatu na munisípiu di Son Filipi. Sinhor ka tive konsiensia, Sinhor ka tive vizon, Sinhor ka tive entendimentu i konprenson di un pulítiku, di xefi di Stadu, un prizidenti da Repúblika. Sinhor é ka un gateru, Sinhor é ka un algen ki sta na dizenpregu, Sinhor é ka un algen ki ka ba skóla, Sinhor é ka un karker algen, é ka piskador, é ka rabidanti, é ka pexera, é ka kondutor di taksi. Sinhor é Prizidenti da Repúblika. Postura di un Prizidenti da Repúblika tinha ki staba la altu. É ka mi ki sta li ki sa ta ben mostra nho na Kabu Verdi kuzê ki é Prizidenti da Repúblika. I en primeru di tudu, si nu sa ta spera, nu sa ta dexa es avizu li, kel diretor di gabineti di Prizidenti da Repúblika dia ki, óra ki dispôs di dia 30, e ka ta ser diretor di bu gabineti más. Ô será ki nhu manda-l un mison? N sa dexa es purgunta li. Gentis, nu sa dexa es purgunta li. Será ki Zé Marias manda kel diretor di se gabineti pa ba ser mandatáriu, ki é Imanuel, ô Manuel, Imanuel Sanches, pa ba ser mandatáriu di prizidenti, di kandidatura di prizidenti di Kanbra Munisipal di Son Filipi? Será ki e ta torna regresa pa el ser diretor? É xuxadera, ka sin? Kabu Verdi nu tene pulítiku duentis, nu tene pulítikus intoxikadus, nu tene pulítikus ku prublémas mesmu, prubléma mental, purki pulítiku, imajina, abo i ka di, sinhor José Maria Neves, nho i ka diputadu, nho i ka veriador, nho i ka prizidenti di kanbra, nho i ka prizidenti di partidu, nho i ka primeru-ministru, nho i Prizidenti da Repúblika, kuzê ki nhu krê más? Nhu krê ba séu pa nhu ser prizidenti na da Repúblika na séu ô na infernu? Nhu krê ser prizidenti na simitériu? Pamodi kel-li sta dimás. Ô prizidenti na bedjisi? Óra ki bu raforma, bu krê ser prizidenti di raforma? Nau, nhu pâpia kel-li pamodi anho nhu ka ten kau di bai más. Kuzê ki nhu sa pensa? Ba lua nhu ka sa bai i tanbê N ka sa ta odja nho ku ku más di ki 20 anu di vida riba di kel 85 anu N ka sa ta odja nho sima nhu sa ta bai la N ka sa ta odja ta bai ku dos kantiga ma N ta dizeja nhos vida, saúdi ki tudu ta kóre ben na nho. Agora xa-m kumesa fla nho un koiza li. En plenu kanpanha, en plenu kanpanha di ileison interna di PAICV, pa prizidênsia, nhu faze es vídiu ô nhu a papia di Son Filipi komu dizenvolvimentu. Agora, gó ki N sa ben splika nho kuzê ki é dizenvolvimentu. Dizenvolvimentu, un alunu, un kriansa ki sai di Mérka, ki bai ku se mai pa ba inkontra ku se pai la na Brava, na Brava, derivadu a saída di Brava pa Fogu ô pa pa Praia ka tinha barku ka ten kondisons de saíba, ka ten ivakuason. Es sai na boti, boti bai ti meiu di kaminhu, para, boti torna straga, torna ben pa tras, kel rapazinhu kantu bai txiga Fogu, na Fogu so pa faze un transfuzon di sangi. Kel rapazinhu móre la na Fogu. Dispôs, déntu di Son Filipi, ago nu en pâpia di go. Kuzê ki sinhor ta ntende di dizenvolvimentu na Son Filipi? Son Filipi é un konselhu ô é un sidadi pakata. Son Filipi é un konselhu ô un sidadi Ke ten so nomi di sidadi. E ka ten un bloku di faze pekena sirujia o operason. Sinhor José Maria Neves, anho nhu sa ta oia pisina, nhu sa ta odja kel dos rua. konpodu na, na Son Filipi, ku prizídiu konpodu, ki bu sa ta fla Fogu sa nun i Son Filipi sa nun dizenvolvimentu rápidu. Anho, nho, nhu tene prubléma, nho, nhu ka sabe kuzê ki dizenvolvimentu. Bu sabe ki Son Filipi ka ten universidadi, ka ten kuléjiu, i Son Filipi ka ten skóla téknika, ka ten lugar di formason na Son Filipi. Bu sabe kel-li, ka? Abo dja N fala-u, i ba ta odja. Nton, kantu vou ki ten pa dia pa Son Filipi? Ta ten asvês un simana ka ta ten vou. Pamodi Son Filipi é un ilha abandonadu, pamodi ten un ATR di un TACV, ka ten meiu di transporti. Dispôs, nu ata analiza di nu ta odja. I óra ki nu en odja Son Filipi, e ten ménus di ki 15 mil populason. Bu sabe po nível di pobréza na Son Filipi di família modi ki ta vive? Bu ten sentidu di kuzê ki sta ta pâpia? Kual é trabadju ki fazedu na família? El responde-m, Kes idozus ki sta déntu di Son Filipi, es ten raforma ô es ka ten raforma? Kes difisienti ki sta déntu di Son Filipi, ki N odja un difisienti na un stadu prekária, un ospital, algen detadu na txon, xintadu na txon, ku mininu en plenu dengi, sen kondisons. Un prubléma propi. Bu sa ta odja ki na Son Filipi kantu algen ki dja móre pamodi ka ten ospital en kondisons di salva-l se vida. Ke nen ka pa faze i, i inplantason di fígadu, di plumon, ka kel-li nau, ka koiza gravi. Ma na Kabu Verdi ka ten kel-li, ka? N sa ta fala-u di un ta falta oksijéniu na ospital, ta falta sangi na ospital, ta falta siringa na ospital. Ten un dotor, ten dos, tres dotor ki ta trabadja subkaregadu pamodi dotor ta diskansa, kel otu ta trabadja, kel otu ta diskansa, kel otu ta trabadja, kel otu ta diskansa, kel otu ta trabadja, asin un riba di otu. Abo é kel-li ki é dizenvolvimentu pa Pa Son Filipe, anho nhu sa ta odja pamodi fazedu pisina. Pisina li na Merka, mi sikre N ta ten pisina. Nhu sabe kuzê ki N ta faze? N ta ba kunpra kes pisina ki ta fazedu, kes kes ki bu ta kunpra dismontável. Bu ta kunpra, bu ta poi, bu ta faze un pisina dentu di bu kintal. Pamodi na Kabu Verdi, nhos nhos kria mizéria na Kabu Verdi. Agora xa-m fla nho un kuza li. Anho komu Prizidenti da Repúblika nhu faze algun pisina? Nhu responde-m, Anho komu primeiro ministru di Kabu Verdi pa 15 anu bu faze un pisina. Abo é un vergonha pa un pisina, un pisina ki ta pô-u fla dizenvolvimentu. Kuzê ki pisina ten a ver ku dizenvolvimentu? Dizenvolvimentu é saúdi, idukason, suguransa, trabadju. Modi ki juventudi la na Fogu sa trabadja? Nha fã, ki trabadju ki ten na Fogu? Ten fábrika na Fogu? Ten indústria? Não, na Fogu não, na São Filipe. Ten, ten fábrika na São Filipe? Ten indústria na São Filipe? Responde-m. Kuzê ki ten na São Filipe ki bu ta fla sta desenvolvimentu na São Filipe? Ten suguru? Responde-m. Ami N kre sabe ki desenvolvimentu ki sinhor José Maria Neves ta fla ten la na Son Filipe, ki Son Filipe sa ta dizenvolve rapidamenti. Anho sa ta brinka ku kabesa di nho, ka di algen. Purki grasa a imigranti di Fogu ki Son Filipe, Musteru, o imigrantis ki sta na stranjeru ki ka sa dexa povu more di fomi. Anho komu primeru ministru di Kabu Verdi, nhu fazeba un planu pa txan N ta lenbra nho si nhu skese planu pa txan ki nhu tra 0,5 pur sentu di saláriu di saláriu di tudu funsionáriu di Kabu Verdi na finansa sen un referendu. Kuzê ki é referendu? Un e pididu pa kada algen da opinion pa povus odja si di faktu si tudu algen ta konkorda o maioria ta konkorda pa ser aprovadu. Anho nhu ser ditador. Anho nhu rinka dinheru di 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 xeki di algen. di vensimentu di algen sen autorizason di algen pa konpo txan das kaldeiras pa ten skola, pa ten jardin, pa ten igreja, pa ten kau di pulisia, pa ten kau di saúdi, pa populason ba vive, pa ten i, i, or, i urbanizason, pa ten anho na undi ki Tanben dadu tanben apoiu internasional, dinheru bai di Europa, dinheru bai di Merka, dadu apoiu, dinheru bai di imigranti di Amerika, di Europa, fazedu konta, dadu montanha di dinheru pa Kabu Verdi, ki bai diretamenti a nho komu primeru ministru. Kuze ki fazedu na txan ku tudu kel dinheru ki dadu pa txan das kaldeiras? Nhos responde-m, no, nhos responde-m. Djenti, nhos responde-m li, kuzê ki fazedu na txan? Kes família di txan, anho éra primeru ministru. Bu sabe ki, no, prostituison ta bai pa fin, prostituison ta bai pa fin. Ka nu, ka nu meste fadiga, no, nu ta bai ku kalma. I kes famílias di txan, Ninhun ka rigresa pa Txan das Kaldeiras. Txan das Kaldeiras fika txan kalakatxan. Txan, txan vaziu. Kel, kel povoason ki tinha na txan ka izisti más. Kel un, dos granzinhu ki ba pa txan fika ta vive dibaxu di grutas di lavas di vulkon ku algen ta mora en pésimas kondisons pamodi aes ten algen ki ten txon di agrikultura ki aes es ta podia fazeba ba trabadjaba na kanpu di agrikultura ma kel família di txan dizaparese un kumunidadi interu dizaparese ku anho komu primeru ministru ago N ta fla nho go kuzê ki nhu faze pa txan Purki si bu dizenvolveba txan, Son Filipi, Musteru i Ilha Santa Katarina i Fogu ta serba dizenvolvidu. Ago nu en nu kaba ta papia li go, nu en papia li. Mandadu 3, 3 mutor di grandi putensia pa sentral na txan. Na undi sentral na txan ki anho nhu rasebe ki bai di Angola? Nhu responde-m na undi ki kes mutor kanba. Ah, e, oh, Casimiro, Casimiro, Casimiro Monteiro. E kuzê ku debe faze, xa-m djobe li sini. Casimiro Monteiro, komu li abo bu sa ta ben ku bu reza, sai di live. Dja nhos papia ku Casimiro pamodi kaba, N ta ben blokia-l pamodi es é un monti pájina tanbe falsu ki ta sta. Ma Casimiro nhos papia kel pamodi pa el ka distrai-m na live. Nton nhos toma konta Casimiro. Kuzê ki ta kontese? Anho nhu ka faze nada pa Ilha di Fogu. Anho nhu kria dizenpregu, mizéria, mudjeris ku maridu sipara pamodi txan. Un bai pa nórti, kel otu bai pa sul. Famílias, un bai pa nórti, kel otu bai pa sul, kel otu bai pa. Es fika tudu mariadu. Agora, bu fala di dizenvolvimentu di Son Filipi. Son Filipi ten otokaru pa algen anda dentu di Son Filipi ô ten train? E ten via di transporti dentu di Son Filipi ke pa algen sa ta sirkula ku fasilidadi? Responde-m, Son Filipi kantu vez ki ta ten turista ta entra la? Kual é turismu di Son Filipi? Ami N kre odja kuzê ki Son Filipi ten. El ten oru, el tene diamanti, el tene pitróliu, el tene fábrika, el tene indústria, el tene turismu. Responde-m, ami N kre sabe ku kual é riseita ki Son Filipi ta produzi. Ki dinheru ki un, ki un sidadi ku ta fase sen dizenvolvimentu ta produzi. Kual é riseita ki Son Filipi ta da pa Kabu Verdi? Nhos responde li, gente. Gente, a mim sa ta fala factos. N ka sa ben ataka Zé Maria Neves ku baixeza, não. N sa ta fala-l, N sa pô-l lâmpida na cabeça. Abo desenvolvimento sem produção, desenvolvimento sem cria. Quanto é PIB que São Felipe ta da pa Cabo Verde? Produto Bruto Interno. Abo e ki desenvolvimento que sa papia del? José Maria Neves, kel-li, nho komu un prizidenti, nho sta faze papel di un idiota. Kel-li é un idiotisi, idiotisi ku ruspetu, nho diskulpa-m, é un idiotisi purki bu ten ki justifika-m kuzê ki, kuzê ki é dizenvolvimentu ki nho tene na kabésa. Kuzê ki nho ta ntende pa dizenvolvimentu? Kuzê ki nhu ta ntende pa dizenvolvimentu? Bu sabe kantu koitadu na Son Filipi ki se almusa ka ta janta? Bu sabe kel-li? Agora, fla-m ki infrastrutura ki Son Filipi ten ki ta dizenvolve. E ten tratamentus pa idozus? Responde-m, E ten farmásias ku medikamentu sufisienti pa kes duénsas ki sta déntu di Son Filipi? Bu ta konsigi fla-m modi ki jóven na Son Filipi sa ta vive? Ki trabadju ki jóven ten? Responde-m, Ami N krê sabe kuantu profisional ki ten un saláriu konstanti na Son Filipi. Responde-m li pa N intende. Sô Pulísia Munisipal ki Francisco ranja kria na Praia é más di ki tudu funsionáriu ki Kanbra Munisipal pode ten la na Son Filipi. Gentis, sô Pulísia Munisipal ki Francisco kria na Praia é más txeu di ki funsionáriu di Kanbra di Son Filipi. Anho é un prizidenti tendensiozu, un prizidenti di baixu nível, purki nho é ka, nhu ka sa pinta papel di prizidenti. Agora, ugo ki N ka ta persebe é ki bu fla ki Son Filipi, djenti, xa N poi kel live pa nhos pode odja, pa nhos pode intende kuzê ki N sa fala ku nhos. Nhos obi li, é un vergonha bu ten un presidenti si. Nhos obi, nhos obi gente. De São Filipe, município de. Digamos que cidade de São Filipe, município de São Filipe estão a transformar-se em espaços muito mais sofisticados Para, que é. espaço sustificado. Kuzê ki ómi li sa ntende di sustifikadu? E tene alkatruadu, Son Filipi alkatruadu. Son Filipi tene tene konboiu o train? Responde-m. Ami N kre sabe ki sustifikadu ki sta la. Xa N djobe mas otu koisa pa sustifikadu. E tene arranha-seu. E tene skada rolanti sustifikadu. Mi N sa ta djobe matéria pa N fa pa N pode fla e kuzê ki sustifikadu. Nhos responde-m. Dja nhos responde-m. E ten txon di buraxu. Nau, ami N kre sabe kuzê ki Son Filipi tene di sustifikadu ki sinhor José Maria Neves tene prubléma gravizísimu di entendimentu ô el sta da pa dodu. Kuzê ki di sustifikadu ki Son Filipi tene? Nha jenti, nha jenti, el é un vergonha oia un prizidenti da repúblika ki ta riprizenta-nu ta papia kel-li. Kuzê di sustifikadu ki Son Filipi tene? El tene un ospital sen kondisons, un ospital di pés kualidadi. Ki prugrama ki sta dentu di Son Filipi ki jovens ta pode ten algun kondisons o apoiu? Ki apoiu ki joven ten na Son Filipi? Nhos responde-m. Ami kel justifikadu N ka ntende. Ami N ka se ki justifikadu ki es sa ta fla. I, i sustif, modi ki e fla? Xa N torna da pa. Muitu mais sufistikadu. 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 Zé Maria Neves, anho nhu sa ta kema kabesa di nho. Pamodi nho nhu kre pa prizidenti di São Filipe ser prizidenti di PAICV. É keli ki nhu ta falaba klaru, nu ta pode, bu ta serba mas realista. Ka nhu ten medu nau. Agora, nho komu un prizidenti da Repúblika, Bu ten bu skolha di bu skodje bu kandidatu, ma non di bu ben publisita obra ke faze ke nhos oia li. Ki obra ki foi fetu na San Filipe? Kampu di jogu, prizidiu i, i kel otu, i mo ke sta fla di na Salina, e faze alguns trabadju ki ta kuza ki ta ligadu ku Salina, ma é, é pouku trabadju. Dispôs i i pisina. Nhos fla mas, gente, nhos fla kuzê ki foi fetu na São Filipe. Nhos fla kuzê ki foi fetu na São Filipe. Kuzê ki nu odja na São Filipe ki transforma? Kuzê ki kontise na Son Filipi? Son Filipi ka ta produzi nada. Kuzê, nhos fla-m kuzê ki Son Filipi ta, ta produzi? Nhos fla-m, nen inpostu di Son Filipi, e, e, eli, sô txadinha ten más produson di ki Son Filipe. Sô txadinha, sô txadinha, N sa fala txadinha, N ka sa fala txada Sant Antóni. Sô txadinha ten, ten má populason di ki Son Filipe, nton e ta produzi más di ki Son Filipe. Pamodi? Sô algen pa paga lus é más di ki Son Filipe. Pa konsumi di água, pa paga água é más di ki Son Filipe. Ba ta Pa paga tilifoni é más di ki Son Filipe. Pa paga ti, i tilivizon tanbê, pamodi inkluídu na água, é más di ki Son Filipe. Ba ta odja. Tanben, kumérsiu dentu di Txadinha, loja ki ten dentu di Txadinha é más di ki loja ki ten dentu di Son Filipe. Son Filipe ka ten loja. Son Filipe é dos gronzinhu di algen ki ten. Nhos odja, digo, kuzê ki Son Filipe ten ki nhu sa ta fla di insustifikadu? Kuzê ki Son Filipe ten, nha jenti? Nhos risponde-m li pa N intende kel ómi li. Pamodi kel-li é un prizidenti la. Nhos risponde-m. Sô txadinha. Agó xa-m pa na Txada Santantoni, na Txada Santantoni, si N for Txada Santantoni ta mete Son Filipi más di 4 bes. Más di 4 bes, más di 7 bes. Txada Santantoni ten más di 50 mil populason. Sô Txada Santantoni. Na Txada Santantoni ten ospital, ten eli na Txada Santo António, txoma hospital não, e ten un posto di saúde, é posto di saúde, pamodi Txada Santo António ten PMI, ki é posto di saúde, e ten tanben kel i Assembleia Nacional, ki la bu sabe é modi, i la ki nhos ta ba, la ki ta papiadu monti bobosera, ka sin? Tanbe la ki sta tanben Ministério di Negócio Estrangeiro, la ki ten tudu embaixadas, monti embaixada la na Txada Santo António, nu ata odja. Txada Sant Antóni tanbê ten skóla, e ten más di ki, e ten skóla di tudu manera, e ten más di ka sei kantu skóla dentu Txada Sant Antóni. Agora nu ata odja, la ki ten ONU, la ki ten tudu. Agora nhos konpara Txada Sant Antóni ku Son Filipi. N ka fla-u praia nau, N ka sa ta fla-u praia nau, kuzê ki é Son Filipi? N ka sa fla-u praia nau, N sa fla-u Txada Sant Antóni. Txada Sant Antóni so lus ki ta konsumidu na Txada Sant Antóni, Son, sidadi di Son Filipi ka ta konsumi-l nen na 5 anu. Pamodi tudu algen na Txada Sant Antóni ta da kontributu di paga inpostu. Inpostu di Txada Sant Antóni, bu sabe kantu bes ki Son, kantu anu ki Son Filipi ta ten pa txiga inpostu ki Txada Sant Antóni ta da pa kofri di finansa? N sa ta fala-u di água tanbê. É kel otu, Portis Alves. Agó, abo ka sa ntende, abo so txada Sant António, é más di ki Son Filipe, agó bu sa fala di konpetensia. Na modi? Dexa di, dexa ver. So, el, kontentor ki ten dentu di txada Sant António, si txiga Son Filipe, ke, ke é númeru di algen di Son Filipe. Anho nhu sta na brinkadera. Kantu água ki ta konsumidu dentu di Txada Sant Antóni? N ka sta fala-u água di grogu, di bibida, nau. Eli, nton kuzê ki. Abo, ô bu ka sta konprende la. Kuzê nau, para, ka meste kuzê. Ó Luís Mendes, ka nu meste, nu bai ku kalma. Nhos toma konta di kes rapaz, ma nu bai ku kalma, ka nu insulta-s. Djenti, nhos obi li, nhos obi li. Ka nu insulta ningen ki ta apoia Kel kandidatu ki sa ta ben ten un dirota dia 30. Ka nu ka nu disrispeta-s, ka nu koba-s, ka nu insulta-s. Ami N ka sa ta disrispeta Zé Maria Neves. N sa ta fala pa mi N ka sa ntende kel omi la na undi ki tene kabesa. Txada Sant Antoni, so kriansas ki Txada Sant Antoni ten jardin ten. É, é, é más di ki jardin na Fogu interu. So profesor ki ten dentu di Txada Sant Antoni. Mo, anho nhu sa abo sa na e, Senhor José Maria Neves. Anho, anho é mau. Anho nka sabe na undi nhu tene kabesa, ma nhu ka sta bon. Agora, nem para li. So kombustível di kar ki ta konsumidu dentu di Txada Sant Antoni, di algen ki ten karu, bu sabe kantu é riseita ki e ta dexa? Bu sabe na Txada Santo António kantu barbaria, kantu kau di mekâniku, kantu kau, kantu lugaris, lojas, ristorantis ten dentru di Txada Santo António. Agora, nu enpara ku nu, nu a Palmarexu. Nu ago nu pa Palmarexu. Senhor Zé Maria Neves, anho nhu ka tene, anho nhu ka tene kabesa não, Zé Maria Neves. Anho nhu sa brinka, abo bu pensa pamo bu sa brinka ku kenha? Abo bu pensa pamo é brinkadera? Nu bai pa Palmarexu. Populason ki ten dentu di Palmarexu, Palmarexu é un zona dormitóriu. Algen ta ba deta, ta ba trabadju, ta torna ba deta. So konsumu ki Palmarexu ta da en inpostu Son Filipi ta pirdi. Ta pirdi, ta pirdi ma bu ka ta obi Son Filipi nen na, nen na, na nada. So prédius, so kes konstruson, tudu algen ten karu, ten banku. Bu se kantu banku ki ten? Abo Son Filipi ten un banku, un BCV. Ago sa ta ben konpara, oia, oia mentalidadi di un prizidenti da repúblika. Es ta ben konpara un sidadi ki ten ménus di 15 mil algen ki ten un BCV. E ka ten tudu banku nau, e ten Kaixa Ekonómika, txeu é ki banku más ki e ten. E ka ten, el e ka ten BCN, ningen ka sabe, e ka ten BAI, e ka ten ninhun kes kes otus bankus extras, ka sin? Abo, abo kel é ki dizenvolvimentu justifikadu ki sinhor sa ta papia me? Zé Maria Neves, ki, ki, ki asnera ki sinhor sa ta papia? Anho é inimigu di Praia. Sinhor José Maria Neves é inimigu di Praia. Anho nhu ta sta na palásiu. Nhu a mora na palásiu la na Fogo. Nhu a fika na Fogo. E, abo na undi ki nhu ta sta ka na ladu di Kâmara Munisipal di Praia? Zé Maria Neves, abo sa na brinkadera, abo sa ta trosa ku kabesa di algen krê. Konxi fogo não. Ó Mauro Wilson, abo sa faladu São Filipe, abo abo kuzê ki São Filipe tem? Nhos fla, gente, nhos fla, ele gente, nhos fla kuzê ki São Filipe tem? Quanto, qual é a receita que São Filipe ta da pa Cabo Verde? Respondem. Nhos respondem li. Gente, nhos respondem li. Nhos respondem. Gente, nhos responde-m. Não, não, N kre pa nhos responde-m, gente. N kre pa nhos responde-m. Qual é receita ki São Filipe ta da? Ki país ki ta desenvolve ki ta depende, ki cidade ki ta desenvolve ki ta depende di praia? Em todo sentido. Zé Maria Neves, anho, anho é mau, man. Anho, anho ensina brincadeira. Agora não é ngoia praia, agora não é ngoia praia, agora. São Filipe dá-lhe 56% de projeto na São Filipe. Mas bom, 56% de São Filipe. São Filipe, se projeto é projeto de de um varanda, é, é pequenote, é um São Filipe que tem nada, São Filipe tem menos 15 alguém, com o para você fazer projeto mais grande do que 15 mil alguém. Ah, Manuel, Manuel Batista, gente, já me nhos um coisa, nhos olha um coisa, nhos olha um coisa, nhos para um pinel. Gente, nhos olha um coisa, nhos olha modi que candidato e apoiantes de candidatos de presidente de Câmara de São Filipe ta insulta alguém. É flan a mim sadodo. Algen ki ta apoia Francisco Carvalho, nu debe ten muitu kuidadu ku kes individus li, purki es ka tene letra, es ka tene argumentu, es ka tene nada di es aprizenta, ki ti Prizidenti di Repúblika tanbe ka tene nada di papia, é midjor e fika kaladu. Aes ses manera di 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 konbati ku kanpanha di Francisco Carvalho é ataka algen, é insulta algen, é koba algen, é só koizas di violensia. Kaba sta fla pamodi mi ki ta ataka-s. Ami sa ta fala di Presidenti da Repúblika ki sa ta fala-m di trabadju fetu na Son Filipe. Nha jenti, kuze, kual é riseita ki Son Filipe ta da pa Kabu Verdi? Ami kel-li ki N kre sabe. Kenha ki sabe li pa fla-m? Kenha ki sabe li? So loja Vicente li na Merka, ke loja Vicente na Merka, ke ke supermerkadu di Vicente, ke kela ke kela ka ta da nen pa papia li. São Filipe ka ta da ninhun riseita pa Kabu Verdi. É un kanbra falidu, é un kanbra ki ka ten riseita. São Filipe ka ten produson, e ka ten nada ke ta produzi. Kuzê ki sta na São Filipe? Nhos responde-m, kuzê ki sta na São Filipe ki ta jeri dinheru? Agora, nu tene un, nu tene un sidadi xeiu di prublémas, Zé Maria Neves. Un sidadi, tudu Kabu Verdi sta xeiu di prostituta, mas São Filipe, fogu di sel, São Filipe sta gravidadi di prostituison na São Filipe. É tudu Kabu Verdi. Ma N sa fala-u, na óra ki ta sta na un sidadi pikinoti, na un lugar pikinoti, el ten un inpaktu grandi. Pamodi na Praia, Praia e vulkon di fogu. Para, para, nhos obi. Kuzê ki ta kontise? Nhos obi. Kuzê ki ta kontise óra ki bu ten prostituison na Praia? Praia é grandi. Abo, si tudu algen di Praia manda, tudu algen di Fogu ki sta na Praia mandadu pa Son Filipi, algen ta móre la. Ka ten kóde algen móre. Sô algen di Son Filipi ki sta fóra di, di, di Son Filipi, na Praia, é ben akolhidu. Bu ta atxa-s ku ses lója, ku barbaria, ku tudu kondisons. Ses kuza ta bai di Mérka, es ta bende, ku tudu kondisons. Nau, Aníbal, alfândega na Son Filipi ku alfândega na Praia é dôs kuza diferenti. Abo alfândega di Son Filipi ta bai, kuzê ki ta bai pa la? É uns dôs bidon, é bidon ki ta bai, kuzê ki ta bai? Ka sa ta bai kontentoris di koiza mo di Praia ki ta bai. Di Praia ta bai di, di, di Europa i di Amérika. I ta bai karu, abo, abo barku ki ta leba karga di Mérka i tanben karga di Europa, tudu é pa Praia. É Praia ki é ki ta ba, é mas konsumidor. Abo, Son Filipi ta dipindi, Son Filipi é mininu, Son Filipi, Mai, San Niklau, tudu ilha di Kabu Verdi. Normalmenti, Son Visenti, sal é pamodi ten se turismu, nu ta ntende, ma ora ki ka ten barku pa ba sal i pa Bovista, ki ka ten barku, banana ka ta sai di ilha di Santiagu. Kes produtus, tumatis, kes produtu ki povu ta kuzinha ka ta sai. É un prubléma gravi. Abo bu ka ten. Praia é un é un boka di skoamentu di produtu produzidu na ilha di Santiagu pa tudu Konselhu di Kabu Verdi. Sinhor José Maria Neves, nhu nhu ka tene noson di kuzê ki nhu ta kuzê ki nhu sa ta papia. Agora, abo bu ta ben odja kantu banku ki ten dentu di Kabu Verdi, kantu enpreza ki ten dentu ten dentu di Praia, kantu enpreza ki ten dentu di Praia. Enpreza di konstruson, enpreza di produtus agríkola, enpreza di produtus alimentares ki importadu, enprezas di produtu la ki dentu klínika, tudu koiza na Praia. Agora go ki dizenvolvimentu ki ta na Son Jenti, ami ti inda N ka ntende keli pa sinhor José Maria Neves ta abri boka ta fla di dizenvolvimentu na Son Filipe, ma nu ta torna ripitil pa pode fika más klaru. Nhos para li, gentis. Nhos para li. N ta torna ripiti-l, N ta para-l. E fla sustifikadu, má nu ta pasa riba sustifikadu, pamodi N pasa-l. Nhos Os obi. que cidade de São Filipe, município de São Filipe estão a transformar-se em espaços muito mais sofisticados, o que é extraordinariamente importante na construção de um futuro melhor. Abo ki futuru ki sta la nha jenti? Mi nka sabe kuzê ki omi li tene na kabesa. Abo futuru sen transporti mo ki San Filipe ta dizenvolve meu? Ke nhos responde nha nhos responde-m kel kiston li pa N pode intende. Abo e festa di 1 di Maiu ki é dizenvolvimentu? É banderona ki é dizenvolvimentu? Oh, Don Dalilon, fala-m, intende kuzê ki N sa fla-u, N ka sa poi fogu enbaxu, N ka sa poi fogu nen Son Filipe enbaxu, N sa ta fla di kuzê ki Zé Maria Neves fla. Pa nhos intende ben, Zé Maria Neves fla ki sustifikadu, gentis, ó Dolilon i Don Dalilon, kuzê ki na undi dinheru pa Txan das Kaldeiras, ki é nhonhu ta sta na Txan das Kaldeiras, fla-m kuzê ki foi fetu na Txan das Kaldeiras, fla-m na undi dinheru bai. Gentis, nhos intende, N ka sa poi fogu pa baxu. Nhos intende ben, N sa ta fala kel ki Zé Maria Neves fla ki ka izisti na Fogu. Gentis, nhos responde-m. Ten universidadi la? Ala mudjer ta fla, ten ospital en kondisons la? Ten avion, avion ta, avion ta xinta tudu dia la? Ten barku konstantimenti pa la? Não, modi? Nhos odja un koza li. Kuzê ki Zé Maria Neves fala é uma mera mentira e manipulason. É kel-li ki N sa fla nhos. Kuzê ki ta kontese agora nu é na obra na praia, nu é papia di praia. Foi fetu asfalku na várius zonas dentu di praia. Bu sabe kantu mon di obra ki é jeri? Foi fetu alkatuadu na la na Monte, la na Monte Vermelho, na Calabaceira, as, podu 600 kaza di banhu na praia. Kantu kaza banhu ki podu na fogu? Ó Don Dalilon, intende, intende ben kuzê ki sa ta papiadu. Sa papiadu en termus di trabadju. Abo éra pa bu staba li ta apoia kuzê ki N sa ta flaba, pa mi N sa fala di verdadi. N sa ta fala di verdadi. Mi N ka sa ta ben, N ka inventa nau. N ka inventa nau. Fogo é un ilha ku putensialidadi? Sin. Maio é un ilha ku putensialidadi? Sin. Brava é un ilha ku putensialidadi? Sin. Tudu Kabu Verdi é un ilha di putensialidadi. Agora, kuzê ki ten na kes ilha? Responde-m. Nen barku, nen avion pa bai. Modi ki ilha ta dizenvolve? Ki, ki, abo, Son Filipi é un sidadi É un sidadi mortu. Son Filipi i Musteru i Santa Katarina, Mai, Son Niklau, kel na Son Niklau ki ten na Santu Anton, Ribeira Grandi i Paul. Kes é sidadis mortu. Sidadi ki ten dentu di Kabu Verdi ki ten vida é Santa Maria ki ta produzi dinheru. Santu Anton até ta fai ta produzi pamodi ten agrikultura. Nu bai Santa Maria ki nu ta odja ta entra anual 400 mil turista. Kel-li é si, é sal, xa-m fla sal, pamodi Santa Maria não, é sal, é konselhu di sal, ah, ki é na Espargo. Boa Vista ta entra 300, 200 mil turista ta dexa, si kre es dexa so kel dinheru di taxa di poluison sonora, di poluison meio ambiental, di tanben di tudu kel sirkulason di populason ki es ten la, di tax, di tudu koiza ta jera algun dinheru, di mon di obra, di trabadju, di otel, di resorts. Akela N ta fla-u, akela N ta fla-u, kela N ta fla-u ki la ta jeri dinheru. Agora, kuzê ki São Filipe ta jeri dinheru, nha gente? Gente, nhos di Fogo, nhos ten ki intende un koisa. Ami N sa ta fala pa Fogo ser kel Fogo ki nhos tudu ta sunha. Kel São Filipe ki é real, ki São Filipe ten potensialidadi sin. Musteru ten potensialidadi. Xa mostra nhos un potensialidadi di São Filipe. Xa mostra nhos potensialidadi di São Filipe. Nhos sabe kantu país ki ten vulkon na mundu? Ó, ó, Adon Dalilon, N sabe ma bo é profesor, xa-m da-u un aula pa bu pode prende un kuza li. Bu sabe kantu país ki ten vulkon na mundu? Ka kantu vulkon ki ten na mundu nau, pabia ten país ki ten más di 20 vulkon, ki é kazu di Indonézia, ten monti país ten monti vulkon, na, na Itália ten monti país ten monti vulkon. N sa fla-u, bu sabe kantu país ki ten vulkon? É kontadu na dedu. E vulkon é un pontu stratéjiku pa turismu. Purkê? Purki normalmenti txeu povu ta krê ba odja vulkon, pa subi vulkon, pa sta na kel klima di vulkon, purki é un manifestason natural i tudu país ka ten, i é jiotérmika. Xa N splika-u pa bu intende un koza. I dispôs, si bu ben konpara Kanárias, ki é un zóna tanbê ki na undi ki la ta fazedu agrikultura na jora, ta fazedu turismu, otel na jora, déntu di vul, na kes rótxas di vulkon. Oil, nton kuzê ki sa ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Fogu ka ta tra un pruveitu di vulkon. Zeru. Agora xa-m da-u un aula li más profundu. Bu sabe ki jora di vulkon, kel-li N sa ta da-u pa bu prende. Bu sabe kantu ki kusta jora di vulkon na Mérka? Xa-m mostra-u li. Kel-li é jora ki sta li. É jora ki sta li. Bu sabe kantu ki kusta kel-li? Xa-m djobe se présu. Para, xa N si N ta atxa un ku présu li, si ten présu nel. Kel-li é 500 skudu. Kel-li, só pa mostra un kuza, kel-li é 500 skudu. Kel-li é 500 skudu. É Jora Vulkon ki sta li si li. Kel-li é 500 skudu. Danilon, manhan sedu, labanta. Labanta, N sa ta pô-u, N sa ta pô-u sô un lánpida na kabésa. Labanta manhan sédu, bu vira pa vulkon. Kel-li N fla-u, kel-li é 500 skudu. Bu ba faze kónta kantu bilions ki sta la na vulkon di Fogu. Sô, kel-li é sô pa algen di Fogu ten noson. I dispôs, jora di vulkon é un, é midisinal. Ago N ten ki da aula ago pamodi ami é formadu na ekoturismu. Ekoturismu é ekoturismu di ekosistema, un turismu sustentável. Jora di vulkon é ta uzadu txeu na agrikultura pamodi se sinza é xeiu di nutrientis, minerais, enxofre. Un, dispôs é muitu inpurtanti pa peli. É ta linpa-u peli. Ten pastas ô kremi ki é di jora di vulkon. N ka sa ta bai más fundu pa bu ka odja kuzê ki N sabe sobri vulkon. N ka sa ta ben papia-u dimás ki di nau. Nton, paralén di bu uza-l na artizanatu, ki ami N ta uza-l txeu, Só pa bu nhos ten un noson, na Kabu Verdi, na na Fogu, es ta da beton ku jora, es ta faze kaza ku jora, jora é un rikeza mas karu di ki kaza. Si kel-li é 500 skudu, abo bu ta faze un kaza di jora ô é kantu dinheru ki bu faze na paredi pa ba more, algen ta fika ku fomi dentu di kaza. Ta da beton, é ka só na praia, é ka só na Fogu nau, na praia tanbe ta dadu beton ku jora. Ke kel jora ki ten na Monti Vermelhu, kel, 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 kel ladu di kes sta di jora la. So pa nhos tene un noson. Agora, pulítikus di Kabu Verdi, si José Maria Neves, komu el ten 15 anu na puder, djentis, ami N ka inbaxa fogu, ami N ka inbaxa fogu, N ka inbaxa fogu. Djentis, N ta fla nhos di fundu kurason, ami é Pina Alves Pina Araújo di Fogu. Ami N ten sangi di algen di Fogu. Nhas djentis é di Fogu, nha bizavô é di Fogu. Ami Pina Araújo. Tratamentu di osu é un monti pa tratamentu. É, é, pa kabelu é un monti. É ka só pa kel ki N fla nhos di peli, não. É un monti pa tratamentu. Agora nhos odja un koisa li. E ami é ka kontra algen di Fogu. Ami é ka kontra Son Filipe, ami é ka kontra Boa Vista, ami é ka kontra Sal, ami é ka kontra ninhun ilha di Kabu Verdi. Ma ora ki pulítiku ta konta mintira, N ten ki ta ben papia na vós di povu. Ami kel-li ki é objetivu. Fogu ten algen bunitu, Fogu ten algen intilijenti, Fogu ten tudu kondisons. Agora xa-m da, xa-m mostra algen di Fogu ô kuzê ki é Fogu. Xa-m poi nhos lánpida na kabésa. Nhos ka krê odja, ka? Agora xa-m poi lánpida na kabésa. Ora ki un ilha moda Fogu, ki se maioria di populason ta vive fóra Na Mérka, ki é país di primeru mundu, Mérka é puténsia mundial, kuantu na 100 pur sentu, kantu pur sentu di fidju di Djarfogu ki tene invistimentu di fábrika, di indústria, di barku, di kes enprezas, koizas grandi ki ta jeri Produtu na Fogu, ki ta jeri mon di obra na Fogu, reseita na Fogu, kantu pur sentu di imigranti di Fogu ki ten algu ki ta jeri dinheru na Fogu? Risponde-m. Pulítikus di Kabu Verdi ta mata nhos. Zé Maria Neves staba 15 anu, 3 mandatu la na Kabu Verdi, 15 anu, kuzê ki el faze pa Fogu? Responde-m, kuzê ki Zé Maria Neves faze pa Fogo? Kel é manipulason di kanpanha, nha jenti. Gentis, algen di Fogo, nhos intende, ami N ka kontra Fogo. Ami N ka kontra Fogo, nau. Ami ka nhos ben, ka nhos ben dexa pulítiku manipula nhos kabesa, da nhos brainwash. Pa nhos ben odja pamodi Alex é kontra fogu. Alex é favor a fogu ku putensialidadi di fogu. Fogu ten putensia, ma fogu ta vive mizeria. Pamodi pulitikus di Kabu Verdi torna algen di fogu pobri. Purki fogu ten di tudu pa staba na top. N ta lenbraba, tinha Kabu Verdi Express, tinha avion ki ta saíba di Sal. Ami N trabadja na aviason. Xa-m fla un koza li. Nu tinha vou ki ta saíba di turista na ATR di Sal pa Fogu diretamenti. Nu ta fazeba Praia, Sal, nu tinha vou di Sal ki é sô brankus ki ta viajaba pa Fogu i ta bai ta dexa tu e ta traze kel otu pa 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 sal. Sal Fogo, gosi nu ka tene nada. Nton, ami N ka sa ta papia, nau, pamodi abo bu sa ta fla N sa dispreza Fogo, N sa nbaxa Fogo. N ka sa nbaxa Fogo, nau. Fogo é un ilha ki es ta fla Fogo ten agrikultura. Kual agrikultura ki Fogo ten? Fogo ka ta produzi un sestu di se putensia ke ten, un desimu di putensia di agrikultura ke ten. José Maria Neves é un manipulador di mensajens ki el sa ta ngana nhos di Fogo. Pamodi el kre pa presidenti di Kamara di São Filipe ser presidenti di PAICV. É simplesmente kela. Abo é simplesmente kela. Algen di Fogo é só kela ki sa pensa nel. El sa ta pensa kela pamodi kuzê? Pamodi ora ki Francisco entra, Francisco sa ta ba korta txeu kuzas. Ora ki Francisco ser presidenti PAICV, primeru di tudu el ta organiza PAICV i dispôs Fogo é riku, ma Fogo é pobri. Agora é um paradoxo, Fogo é riku, Fogo é pobri. Agora nu, nu odja un koisa li. Francisco Carvalho, projetu ki Francisco Carvalho tene pa Cabo Verde é projetu di Amílcar Cabral. É li ki sta problema. É li ki Francisco Carvalho é ka puteru. Francisco Carvalho ka ta fogo pa lá deta ku mudjer, pa lá pega menininhas. Francisco Carvalho ka ta ba fogo pa sa toma moco. Francisco Carvalho ka sa fogo pa sa ta ba konta, pa sa ta ba, sa ta ba sta na meio di paródia ku di leviandadi, ku disparati, ku mentira, ku keli, ku grandeza. Francisco Carvalho ta fogo e ta munta buru. E ta anda pé na txon, e ta sai djuntu ku algen. E ka meste guarda-kosta. Francisco Carvalho ka meste guarda-kosta dentu fogu. E ta, e ta kume katxupa, xeren i djagasida. E ta toka tanboru, o e ta kotxi po, o e ta, o e ta kotxi, o e ta kotxi na pilon. Francisco Carvalho ka ten tenpu pa liviandadi di kes pulítikus li. Purki pulítikus di Kabu Verdi, un, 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 un Presidenti di Repúblika ki ten 15 anu na puder, nada e ka faze pa fogu. Anhos é pa nhos tinha vergonha di kuzê ki é papia. Sustifikadu. Ami, kuzê ki ten di sustifikadu? Dja nhos fla li, ami, ami n kre sabe, ami ti nen ka ntende kel-li. Ten ilivador pa traze-u la di Vale das Ca-, i Vale, i Vale, i modi ki es fla? Vale, Vale das, Vale di, modi ki es fla kel, Vale das Cal-, di, di Kavalu, ka? Ka, i Kavaleru. Vale di Kavaleru, pa ben ti txiga li di riba, ô la di fundu di Prezídiu, Pa ten ilivador pa traze-u ti txiga li riba di prizídiu. Sustifikadu, mi N ka sa ta odja na undi ki sta sustifikadu. I na vulkon di fogu podia tinha grandis prugrama. Kel-li é so Francisco ki ta ben faze-l. N ta garanti nhos. Purki ami N ten vizon, N ten serteza ki N ten grandi kontributu pa Kabu Verdi. Vulkon di fogu, bu ka ten ki subi-l. Ten ki kriadu kondisons ki algen ta xinta ta pode bai. Tudu kel-la ta jeri dinheru. Hotel a voltas di lugares ki ten ki ta fasilita aproximason di vulkon porque bu ka pode faze hotel na vulkon sabendo ki nos vulkon é ativu é ta ativa un kalker hora nu sabe keli ka nton kuzê ki ta kontese i tanben la na la na Chã das Caldeiras Chã das Cal ó ó Dom Dalilon bu ka sa N sabe ma bu sa bu ta odja rikeza na Chã das Caldeiras bu ka sabe spiritu di rikeza di Chã das Caldeiras. Chã das Caldeira lei pa tinha fábrikas e más fábrika. É ka só di di cerveja, di vinhu, di grogu, di enlatason di sumu, di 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 sumu di uva, di masan, di tudu kes produtus ki fogu podia produziba. Artur, nhos oia mas un algen li, nhos oia mas un algen li. Xantona, pin kel otu li. Nhos para li, gentis. Dja N pin kel otu li. Kel-li e ta apoia kandidatu prizidenti di Fogo. Ela ta txoma-m di dodu, ta koba-m, ta insulta-m. El, e, e sin ki é ses pulítika. Pur isu ki N fla nhos, kes dos algen li, N ta ben djobe live, N ta ben, i N ta ben blokia-s kuazi moku. N ta ben djobe tudu kes algen li pamodi N tene-s tudu rijistadu. Xa-m faze-l fotu, asin. Xa-m faze-l fotu ki si kre paga el ten ki ser el ten es es ten ki sta blokiadu pamodi es es meste edukason es es meste prende live ki N ta faze é live karu dja Zé Maria Neves Zé Maria Neves é un vergonha di prizidenti ki nu tene é ka fala di avion é ka fala di barku é ka fala di dizenpregu É ka fala di violensia, é ka fala di prostituison, é ka fala di droga. E ka fala di duensa mental ki sta vontadi dentu Kabu Verdi, ki djent se, di jovens ki sai di Kabu Verdi. E ka fala na nada. Agora, em vezes, ele é, presidência di PAI, di presiden, casa presidencial é ladu ku ladu ku Câmara Municipal, onde Francisco ta sta. Em vezes de abraça se vizinho, El nau. É un gaju igosêntriku, é un gaju iguista, é un gaju ki ka krê sai, é un gaju ki krê fika la. Kabu Verdi é ka di nho, José Maria Neves. Oh, el, José Maria Neves, Kabu Verdi é ka di nho. Kabu Verdi é ka di nho, é ka di bu mai, é ka di bu pai. Kabu Verdi ka ta pertense-u, Kabu Verdi é di nos tudu. Nton, abo komu un Prizidenti di Repúblika, abo éra pa bu fazeba midiason. Sinhor sabe kuzê ki é midiason, sinhor studa, ka sin? Midiason é un algen ki ta sta la mô un balansa pa ten ikilíbriu pa Kabu Verdi dizenvolve. Un Prizidenti di Repúblika ka ta ten skolha. Un Prizidenti di Repúblika é konselheiru, ma anho nen konselheiru nhu ka kre ser. Anho é anti-Francisco. Anho é anti-Francisco. Anho é kontra Francisco Carvalho pa ser primeiro ministro. Porque nho nhu kre pa sistema fika muntadu pa nho nhu fika la la riba del muntadu. Kela ka pode ser. N flau é ka bu propriedade, bu ka kunpra Cabo Verde. Cabo Verde ka ta pertenceu. Cabo Verde ta pertence todos os cabo-verdianos. Constituição cabo-verdiana também é pa pega pa ratxa pamodi di manera ke sa ta bai, di manera ki nhos político sa ta comporta é um vergonha. Odja li, Aristi e Pedro Pires foi presidente. Bu tem Pedro Pires na kes disparates la? Odja konportamentu di Pedro Pires. Pedro Pires é di fogu. Ma é un ómi ki ba luta, é ben, é faze di tudu kel ki ten di faze. Gentis, nu pode papia mal di Pedro Pires ku tudu kuza, ma Pedro Pires é di kel maior pulítiku ki dja surji na Kabu Verdi i ki sta ku vida. Un ómi kalmu, trankuilu, un ómi sinplis. Pedro Pires un ómi tranku, el Mudjer di Pedro Pires xa-m da-nho un lison li, sinhor José Maria Neves. N fazeba un spozison na Kabu Verdi a muitu tenpu. Mudjer di Pedro Pires odja un pásaru ki N faze ki ta mo ki ta vua, bu ta puxa-l si, é un infetu di kaza grandi. E odja-l na tilivizon, a Délcia Pires. N ka ta skese kel dia, duen. Kel-la, kel-la ki é algen. Kantu e ba pa exposison, e bai retu mi. Nen inda N ka saíba, txeu nau, N saíba di Kabu Verdi. Foi sugunda exposison ki N faze, Nos Identidadi. N fazia nha identidadi, nos identidadi. E bai e fla-m si, I é bo ki é Alex? Sin, sin, sin. E fla-m si, N ben buska kel pásaru pamodi N odja-l na tilivizon, ki é so di banana, N kre tene-l na nha kaza pa mi ku nha maridu. N fala, ah Delsa, ah Delsa Pires, com muita pena é um stranjera ki sta na Kabu Verdi, un koperante ki ba trabadja la. N fala, e ben kel sin ki abridu, tilivizon filmal ma e txiga e kunpral kel ora, nen ka dadu xansi. Agora nu en para nu torna foka na asuntu. Francisco Carvalho é kel omi ki traze speransa na koitadu. Anho, povu da anho konfiansa 15 anu, kuzê ki nhu faze? Bu faze barajen, bu faze aeroportu internasional ate na txon di nhas família na Boa Vista ki sen ki foi dispropiadu, obrigadu a forsa pa fazedu kel aeroportu internasional na txon di nhas família. Ami N ten, N ten algu ki nhu, ki nhu toka na mi pamodi di nha avó, é di nha bizavó, ma nha avó, mi ti nhos da dinheru, ma kel dinheru ka bali pa nada pamodi foi nhos da mó nhos kre. Pamodi Kabu Verdi ka ten lei. Francisco Carvalho é kel omi ki sa ta ben traze lei na Kabu Verdi. Lei ker dizer, Francisco Carvalho ta ben exiji ki lei pa un é pa todos. Ora ki abo é primeiro ministro, bu debe djobe koitadu, bu faze casa para todos. Odja un sentidu li. José Maria Neves é pa kala. José Maria Neves faze casa para todos, ti na casa para todos sta vaziu. É faze un projeto sen, sen sustentabilidade. Anho é un prizidenti, ami N fla nho, ki anho é un pulítiku falhadu. Purki óra ki nhu ta móre, nhu ta bai ku tudu kel ki nhu faze, ka ten ka ten legacy, ka ten kontinuidadi. Tudu algen ki ser ki konsigi bai grandi, ka ka tive algen pa ten se kontinuidadi, é un perdidor. Purki é un vergonha pa bu papia di Fogu. Abo é abo éra últimu algen pa papiaba di Son Filipi. Kuzê ki, djentis, xa-m faze nhos un pergunta di gó. Kuzê ki José Maria Neves foi pa São Filipe? Nhos responde-m. Si, si un algen li di Fogo ki fla pa mo N ka konxe São Filipe, nhos fla-m kantu José Maria Neves, 15 anu, primeiro-ministru, kuzê ki el faze pa Fogo? Agora gosi go, pamodi fazedu pisina, pamodi Nuias faze pisina, Nuia finansiadu 56 por sentu di orsamento di, di, di projeto pa Fogo, Francisco 6 por cento. Kel-li na kabesa di kenha ki ta kanba? Trabadju ki Francisco faze na praia, se poi dentu di Fogo, Fogo go ta fika sustifikadu, sima nhu fla, ta fika sustifikadu. Si Francisco Carvalho, kel tudu Eli kel tudu ó Manuel Batista abo dja-u txoma-m di dodu bo bu ka ten nada abo bu ka abo abo bu fika kaladu abo bu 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 konportamentu é un konportamentu dislial bu sa ta tenta konpo ma ami é dodu pa bo bu ka meste papia li abo di dividi PAICV ki sa dividi PAICV Zé Maria Neves ki dividi PAICV na 2011 nu ten nu eli nhos xa-m xa-m leba un storial di PAICV di José Maria Neves. Pronto. José Maria Neves era porta-voz di PAICV antes de serba primeiro-ministro. E ganha Câmara Municipal de Santa Catarina. E deu um ano. E ka tem 4 ano não. E deu um ano. E concorre pa ele ku Filu pa presidente di PAICV. E ganha, nka sei mo que ganha. E ganha. E e konkorre pa pa primeiro ministro e ganha. Ami N da-l nha konfiansa, N da-l nha voto. Pamodi mi N ta akreditaba na José Maria Neves pamodi ta papia mansu mo padre. José Maria Neves ta papia mo José Maria Neves é um político manhoso. É um político ki ta papia el di kada papia ki el ta papia, el ta papia-u mansu, mas kuidadu ku José Maria Neves. José Maria Neves é um político perigoso. Ele, é, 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 reparem, nhos ta odja, se movimento é um movimento surdino, é ka ta papia. Ora ki el ta papia, el ta, si nhos odja-l ben papia, é pamodi dja el frontadu, dja el podu na paredi. Pamodi N faze vídiu ta fla ki Sinhor José Maria Neves, kanta bai na kel storial, Sinhor José Maria Neves, anho é un mandatu di prizidenti, nho sa ta ben pinta manta na stória di Kabu Verdi, un mandatu ki nhu ta ten na Kabu Verdi, N ta garanti-u, N ta garanti-u, Francisco ta ganha prizidénsia di PAICV, Francisco ta ganha primeru-ministru, anho apoiu, N sa xintadu ta spera, dja nhos obi, N sa xintadu ta spera si Francisco, óki Francisco toma primeru-ministru, Francisco ka pode apoia José Maria Neves, pamodi José Maria Neves apoia kandidatu di Fogo, el ta pidi apoiu la São Filipe. Dja nho obi sinhor José Maria Neves, apoiu di nho sta la São Filipe. Nho ta pidi Kâmara di São Filipe pa da nho apoiu, pamodi é kela ki nho merese. Agora nu para li, kantu e ganha primeiro mandatu, e ganha sugundu mandatu, Ah, e ganha primeiro mandato, e ganha segundo mandato, na terceiro mandato e abandona. E entrega PAICV para prepara para presidente da República. Mas José Maria Neves ta lembra que ele que divide PAICV, canto e panha Aristido Lima, na 2011, Kel é un koiza muitu tristi. Fika na stória. Zé Maria Neves, anho nhu poi algen ta ba móre ku nho trankadu li. Anho nhu, ali, ma, ali, algen ki más faze mal pa PAICV foi José Maria Neves. Na 2011, kuzê ki José Maria Neves faze? Na 2011, José Maria Neves Panha PAICV, dividi PAICV. E poi Ofer Amada ba konkore komu indipendenti. E poi i kel otu tanbe, nhos oi, Ofer Amada bai komu indipendenti, tanben e panha tanben Aristide Lima bai komu indipendenti. panha Inosensiu e poi komu reprezentanti di paicv. E dividi paicv en 3 ala. Ti inda si paicv sta ku kel prublema li, é José Maria Neves ki faze-l. Pedro Pires ka faze kel-la. Pedro Pires faze kel-la? Nhos responde-m. Dja nhos responde-m. Pedro Pires faze kel-la? Pur isu ki nu sta li povu. José Maria Neves ka merese nos konfiansa mas. N sa fala nhos di fundu di nha kurason, kel é Deus ki sta ta fla-m pa N fla nhos. Sinhor José Maria Neves ka merese nos konfiansa mas. Nhos vê mo ke papia di Amadeu ta ri. Zé Maria Neves papia di Amadeu ta suri, kontenti pamodi Amadeu sta na kadia. Pamodi divizon di puder. Divizon di puder, pamodi ta kridita na, na, na justisa, ta kridita na kili, pamodi Amadeu sa ta djugaba bola, Amadeu sa djugaba bola. Zé Maria Neves, anho nhu magua munti di algen. Gentis, tudu algen li ki sta na live ki ka ten dia di Zé Maria votu da dedu pa altura li si ne. N kre odja so pa nhu odja na live. Pamodi nu ten faze go kanpanha mas pa frenti. Zé Maria Neves, nha votu nhu ka ta atxa-l nen si bu torna nase di novu ku un otu, na un otu algen ô na otu rasa, na japunês ô xinês ô na undi ki for ki ami nase la bu ka ten nha votu. Pamodi mi N ten medu di es pulítiku li. Gentis, José Maria Neves mágua algen di déntu di paicv ki otu móre maguadu. E dizorienta un monti militanti dentu di paicv. I tanben kuze ki e faze? E faze un guvernu, nhos ta lenbra di se guvernu mo ki ta funsionaba? Profesor ka pode fazeba manifestason, ka ta subidu presu di vensimentu di profesor, jornalista boka kaladu. Gentis, José Maria Neves, José Maria Neves foi un primeru ministru ki rabenta ku paicv. Pur isu ki Janira, Janira ba 2 ileison toma 2 derota pamodi konsekuensia la na Zé Maria Neves ki staba. Zé Maria, Janira, kapasidadi di Janira Ofe Lamada, nunhun di kes pulitiku la ka ten. Janira é di kes mulher, Janira sa nível di normal. Arriba di nível di normal. Janira Ofer Amara ten un kapasidadi ki es panha-l, es minimiza-l. Zé Maria Neves pô-l na guvernu, ka el larga-l ku partidu, kaba el larga-l abandonada, kaba es kria, es kria tudu kel koiza a volta dela. Janira ganha presidênsia di PAICV. Janira konkordi, algen di PSB bira kontra Janira, es kria grupu di, ago ki dia na un partidu ta kriadu grupu di riflekson? Bu kre pamo PSB meste xikoti? Pamo Zé Maria Neves ki fazedu grupu di riflekson. Gosi li dja el torna rigresa na grupu di riflekson, pamo grupu di riflekson nase na simenti di Zé Maria Neves. Porque na Pedro Pires ka tinha grupo de reflexão, nhos ka odja? Pedro Pires nunca fazedu grupo de reflexão. Pedro Pires é um homem que mantém, é sabe equilibra, é sabe sta. Pedro Pires é um homem de um visão do futuro. Mas kuzê, pôr o PICV na mão, PICV, na mão de Zé Maria Neves, é destrui aquele partido lá. Gente, ali, txeu alguém que sa ta apoia Zé Maria Neves é pamodi foi beneficiado de Zé Maria Neves. Zé Maria Neves lata dja kai, maskra dja kai, Zé Maria Neves ka ten nada. Djentis, José Maria Neves ka ten nada di da Kabu Verdi, jamais, é ka ten mas. Zé Maria Neves dja nhu sta na fin di vida, ka ten mas. Nhu ten ki aseta. Kontra tenpu non, kontra tenpu ka ten rezistênsia. Bo, tudu algen ta nase kaba ta móre. Tudu algen ta nase nobu, kaba ta bedja. Abo, óra ki abo bu ta bai pa bedja, la la, óra ki abo bu ta bai pa bedja, bu ten ki ta da lugar a jóven. Bu ka pode faze pamodi bu ta ba, bu ta ba pa simitériu ku PICV dentu di kaxon. É kel-la ki Zé Maria Neves sa ta faze. Zé Maria Neves ke leba PICV pa kaxon. Ma nos nu sta li, Francisco sta li. Pa tadja, Francisco ben traze un novu vizon. di pulítika pa Kabu Verdi. Francisco ben traze un novu vizon di militanti pa, pa, pa PAICV. Francisco ben traze povu, ben, Francisco labanta povu di dentu di koba di mizéria ki Zé Maria Neves, Carlos Veiga e Ulisses faze povu di Kabu Verdi. Imigranti di Kabu Verdi foi abandonadu duranti tudu kes anu li. Anho kuzê ki nhu ten di ben papia di Son Filipi? Son Filipi é un gota di agu na osianu na tudu kuza ki anho nhu faze pa Kabu Verdi. Anho é un prizidenti auzenti. Anho é un prizidenti ki ka ta papia di mininu ki violadu. Nho é un prizidenti ki ka ta papia di prublémas di transpórti. Anho é un prizidenti ki ka ta papia na dizenpregu. Anho é un prizidenti ki ka ta papia na, na, na kes grevi ki ta ta kontise dentru di Kabu Verdi. Oi, pulísia ka pode faze grevi. Pulísia ka pode faze grevi. Nho sabe kel-li, ka? Pulísia ka pode faze, proibidu. Profesor ka pode faze grevi. Enfermeru ka pode faze grevi. Jornalista ka pode faze grevi. Ningen ka pode faze grevi dentru di Kabu Verdi. José Maria Neves é presidenti di da Repúblika. E kantu ben di elegeu, José Maria Neves era primeiro ministru. Di un dia pa otu, é tristi e lamentável É un vergonha. Nhu ta lenbra di Djeu ki bo ku Ulisses ki ben di Djeu. É nhos ki ben di Djeu pa show. Maior trafikanti o lavajen di dinheru. Omi ki sta prokuradu internasional pa CIA. Aí nhos ta faze kontratu ku, ku, ku algen koruptu. Tanbe, gentis, N ka sta ta ben fla-u nada. Aí nhos faze kontratu. Nhos poi Kabu Verdi na mau pájina internasional. Kantu dinheru ki dadu? Na undi kel dinheru bai? Na undi kel tudu dinheru ki devidu show da Kabu Verdi? Eli é, é un gravidadi di fundu di ambienti na bu mandatu. Na undi dinheru di fundu di ambienti bai? Nhu responde na undi fundu di ambienti bai? Agora, gentes, kel-li gon ta pa N termina vídeo pa ka fika más longu, porque dja sta bon, N ta guarda pa, pa kes otus pa más pa frenti. N kre dexa nhos un izénplu li. Francisco Carvalho é ka koléga Zé Maria Neves, é ka koléga di ninhun di kes prizidentis di Kanbra, Francisco é ka koléga di ninhun diputadu, Francisco é ka koléga di ninhun ménbru di guvérnu, pamodi Francisco Carvalho é sol ki nase na orizonti, un novu Cabral nasceu. Francisco ta mora la Vila Nova. No para, txan pol, txan pol pa, pa nhos oia ken ki é Francisco. Anho nhu sai di Somada, ka? Nhu binha pa Paiol. Nhu sabe kuzê ki nhu fazeba na Paiol, ka sin? Nhu sabe kuzê ki nhu fazeba na Paiol? Ki es poi nhu fora di kaza, ka sin? Nhu sabe kela, ka? Nhu sabe kuzê ki nhu faze na Paiol, ka sin? Anho di rapazinhu nhu sta disviadu. Agora nu ata odja. Nho, nho, nhos odja li. Nhos oia kuzê ki, nhos, nhos, nhos oia diferensa entri Francisco e Senhor José Maria Neves. Nhos para li. Francisco e José Maria Neves. Nhos para li, N ta poi nhos, nhos ta odja, gentis. Nhos para, N ta mostra nhos diferensa di Francisco Zé Maria Neves. Agora, para. Nhos odja kel un padasinhu li. Nhos odja, nhos é, nhos é presidenti. É um preso como qualquer outro. Ku ese rostu ta ri la. Nhos odja la, ta ri. Ele foi preso Nhos a odja. partir de uma decisão judicial na Nhos odja, el primeira ta ri instância. na rostu. Nhos odja se Houve rostu, gentis. recurso ao Supremo Tribunal de Justiça que confirmou a decisão. Houve recurso ao Tribunal Constitucional que confirmou a decisão e o Presidente da República, enquanto vigia Vigia a kuzê? Constituição, enquanto garante eh, do cumprimento El ta ri da la, o é na Constituição rostu. da Nhos odja la, República, gentis. deve, antes de todos, respeitar as decisões dos órgãos Ué, ta ri. constitucionais. Nhos É uma oia, nhos questão oia, de gente. lealdade Triste. e de respeito pela separação de poderes. Ah, e o Presidente da República não pode Ta ri, nhos interferir oia, gente. nas decisões. dos tribunais. Quando um tribunal decide, caberá recurso aos tribunais superiores e os tribunais superiores devem decidir. Eu confio nos tribunais cabo-verdianos e confio nas instituições da. Dja Israel ta ri ka nu ata bai pa Francisco. A doença. Gente, dja duen gon coisa pamodi un algen manda mensagem gosi li e flan si ka ten live hoje. Ah nha gente, kela go dja perdi live hoje vel. Dja duen go pamodi el é nha fan. Non del dja mandal gosi li. E ta txiga na fin di live. Nhos oia, nhos oia kuzê ki mos poi li, nhos oia li. Nhos oia kuzê ki mos poi li. Gente, é ka mi, é ka mi ki fla. É ka mi ki fla. Nhos oia kuzê ki mos poi la. Gente, ami N papia di trabadju, N ka papia di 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 kuza. Nhos oia, nhos oia. José Maria Neves, aio, aio é pa nhu kala. José Maria Neves, José Maria, sério, aio, aio, aio nhu poi, aio nhu, abo só poi tudo alguém ta disgosta di nho. Abo kes alguém ki gostaba di nho, nhu ta fika ku un kuzinha, pamodi kes a ben mama na nho. Ma akredita ki anho nhu ka sa ta bai lonji nau. Agora nu nu ben odja, gentis, nhos para di N ben djobe kel di Francisco. N ta mostra nhos Francisco, N ta mostra nhos e José Maria Neves go na filme go. N ta mostra nhos filme di José Maria Neves. É kel-li, nhos para, gentis. Nhos para, nhos ben odja diferensa di Francisco ku José Maria Neves. Nondel, mi N sebe ma N tene el. N tene el li, N sebe ma N tene el. Nondel, N ta txiga nel gosi li, gentis. Stansa prósimu. É kel-li, é kel-li. Nho, el, oi el, el, kel é la Fransa, la Paris. Ami N fla Francisco la Paris ki el é ta ser primeiro ministro. Ami N fla Francisco la. Nhos para li go, nhos odja li gentis. Non di kel filmajen, Francisco Carvalho go ta mata algen men. Nhos odja diferensa di Francisco Carvalho ku spera li gentis. Nhos obi. Nhos obi. Eu tenho esta oportunidade incrível Para. de servir as pessoas. Para. Eu continuo sem carta de condução. Para. Obi. Viver a fase mais extraordinária da minha vida. Eu tenho esta oportunidade incrível de servir as pessoas. Eu continuo sem carta de condução. Eu continuo sem carro, sem moto, sem bicicleta. Eu continuo a morar na mesma casa, lá na encosta de Vila Nova. Portanto, é uma oportunidade extraordinária de demonstrar aquilo que o político diz e aquilo que o político faz. É uma oportunidade extraordinária de mostrar que há sim exceções na política e há coerência no campo da política. Gente, N ta torna ripitil mas un bes. N ta torna ripitil mas un bes pamodi kel koisa li é mutu forti. A fase mais extraordinária da minha vida. Eu tenho esta oportunidade incrível de servir as pessoas. Eu continuo sem carta de condução, eu continuo sem carro, sem moto, sem bicicleta. Eu continuo a morar na mesma casa, lá na encosta de Vila Nova. Portanto, é uma oportunidade extraordinária de demonstrar aquilo que o político diz e aquilo que o político faz. É uma oportunidade extraordinária de mostrar que há sim exceções na política e há coerência no campo da política. Agora chamei moça nhos go kuzê ki Zé Maria Neves faze comparando ku Francisco Carvalho ok agora filme sa ben nsa ta ben termina vídeo ku filme gente nsa ta ben termina vídeo ku filme nhos para li. Nsa ben termina filme nsa ben termina e nhos spera li. Gentis, nhos obi. Muito boa noite. Nesta manhã de terça-feira, a sessão parlamentar para discussão do Orçamento do Estado para 2012 quase Txoma mundu! acabava em vias de facto, com deputados a trocarem violentas ofensas verbais, o que levou o presidente da Assembleia Nacional, Basílio Moço Ramos, a suspender a sessão. E sabe também que o senhor primeiro-ministro fala aqui de lealdade, de honestidade, e é o primeiro a não cumprir as promessas que faz aos cabo-verdianos. Mas tem moral um primeiro-ministro que troca de mulheres como se fosse trocar de camisas ou de cuecas? Senhor deputado, senhor Obrigado. deputado, senhor deputado, por favor, senhores deputados, por favor. Olha Deus do céu. Zé Maria Neves, Zé Maria Neves. Kel-la, N sa termina vídeo ku kel-li pa nho. É ka mi ki fla nau. Ka nhu kumesa, xa-m fala mo ki menti di nho sa funsiona li. Ami N ser un algen stremu, nha vida muda. N ka ta bebe, N ka ta fuma, N ka ta droga, N ka ta putaria, ami N ka ta paródia, ami é un algen di un mudjer di Zarnel, un minininha ki Deus poi na nha vida pa nu faze vida. Mi N ka ta troka di mudjer, N ka ta ranja raparigas. Nhu obi kuzê ki N sa ta fla nhu li. Anho komu primeru ministru, nhu bati rekórdi na parlamentu. Nunka nu odja un primeru ministru pa un diputadu ta fla nho na tilivizon gravadu na youtube ki tudu mundu sabe ki e fla nho kual é u mural. Xa-m torna ripiti pa N ka fla mi pa nhu pamodi antis di N tirmina kel parti ki N skese di fla nho N sabe ki na menti di nho Gósi li, nes momentu, N sabe ki nhu sa ta odja live. Na menti di nho, nhu obi, nhu obi, xa-m, xa-m bai ku kalma pa nhu pode obi es mensajen li, pa nhu ba more kel, pa nhu fika kel pa restu di bu vida. N sabe, N sabe ki na tioria di Kant, nu ten 3 nível di konhisimentu. Nu ten sensibilidadi, nu ten razon i razon da razon. N sa ta ben fala ku nho un koiza ki nunka nhu papiadu na el, nen na skóla, nen na ninhun lugar. Anho konhisimentu di sensibilidadi nes mumentu li sa ta pudera na nho pamodi emuson ki nhu tene pa nhu pode difende, purki difeitus di karáter, nhu intende ben kuzê ki djenti tudu ser umanu intende kuzê ki N sta fala ku nhos pamodi kel-li é koiza sientífiku studadu ki N sta fala ku nhos. Difeitu di karáter di un ser umanu, nu ta reaji kandu algu ataka-nu. É un medu ki nu ten na nos, nos éru ki nu kumete, kuzê ki nu ta faze apriori. Djenti, son sa ta sai, nhos fla-m si son sa sai. Nhos fla-m si son sa sai primeru antis di N tirmina live. Nhos fla-m si son sa ta sai. Para li, N vira-l pa li. Nhos fla-m si son sa ta sai pa N torna poi, pamodi N ta torna ripiti kel vídiu di kel parti di más un bês. Nhos fla-m si son sa sai, gentis, pa N ka ben mexe na. Para li, N ta ben, N ta konsigi odja si son sa sai através di otu kuza. Son sa sai, gentis. Nhos risponde-m si son sa sai. Nhos risponde-m si son sa ta sai. Nhos da dedu pa altura si son sa ta sai. Nhos para di N odja di si. Son sa ta sai. Son sa sai. Ok. Xa-m kontinua. Xa-m fitxa. Para di. N bai na na YouTube sa blokiadu. I na tioria di konhisimentu nu ten 3 kategoria. Kel 3 kategoria é sensibilidadi, razon i razon da razon. Tioria di konhisimentu. ki é Immanuel Kant, ki é un filózofu alemon. El é un rasionalista. Nton, nos konportamentu ta di ta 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 ser di akordu a nos karáter, a nos manera ki nu ta reaji di u ki nu ta resebe. Na sensibilidadi, primeira fazi du konhisimentu é receber a informason. Nes mumentu li, sima N sa faze es live li, nho nhu sa ta odja ma N sa fala-u kel-li é pa tudu, é jeral, é un koza sientífiku provadu. Bu riason a primeira é di pensa, I pamodi ki es sa ta faze kel-la pa mi? Na bu na bu konsiénsia. Pamodi abo, na bu sensibilidadi dja bu resebe es informason, ka sin? Abo bu ta reaji, bu ta reaji instintamenti ma un animal. Ma un animal signifika modi un lion, bu ta ataka un lion, lion ta reaji pa bo. Un kalker animal, ti un pásaru, un kalker koza ki bu ataka, el ta reaji pa bo. Nton kel-la é sensibilidadi, é dubitível. É frágil, porque kel é karáteres di difeitu ki nu tene. Agora, na razon, ora ki ba pa bu razon, bu ten ki diskodifika bu konporta, bu informason ki bu ten pa bu sabe mo ki bu ta reaji. Porque nos razon tanben e ta fadja. Nos razon ta fadja. Pur is ki nes mumentu li, ora ki N pou kel vídiu li, bu ta rapende, bu subkonsienti ta julga bu razon, bu pesoa ki dja sta na un nível ki abo bu ka ten puder sobri bu subkonsienti, ki é bu disku duru, ki é na undi ki tudu informason ki bu ten di kenha ki é José Maria Neves, ki é la na subkonsienti, ten puder del. Nha sa ta obi la bu ka ten puder del bu ka ten puder di keli djenti son sa ta sai txon esi son sa ta sai mas un bes pamodi sa ta parse mo ki son son sa sai djentis. Ah, dja es korta live. Ah, som dja sai. Ok. N pensa pamodi pô na nha tilifoni li si ni kuza di, di, di som kai. Nhos obi, importanti. Dja N obi, dja N obi pamodi som sa sai. Nhos obi. Nton bu subkonsienti Komu bu razon di resebe informason di bu di bu sensibilidadi, di bu emoson, di bu instintu, bu razon dja diskodifika kel informason, Alex traze verdadi. Dja bu odja ki é ka Alex ki papia, ma abo na bu sub na bu konsienti bu sa ta pensa si, Mos la N ten ki pol na kadia, mos la N ten ki prendel. Mos la é prigozu. Mos la kre tra-m nha di ser prizidenti. Mos la sa ta ataka-m. Mos la sa kel-li, mos la sa kel otu, mos la sa kel otu, mas kel otu, mas kel otu, mas kel otu. Kel-la é instintu di un ser umanu. Sen bu kre, bu ta prosesa sin pamodi é sin ki ser umanu é, un animal. Agora, bu subkonsienti, komu N tene kel-li, logu bu ta para, bu subkonsienti ta fla-u sin. Bu subkonsienti ta fla-u sin. E no, aí el é ka kulpadu. Alex é ka kulpadu, kulpadu é bo. Bo entende kuzê ki N sta ta papia? Un koza muitu fundu. Kel-li pa guarda na, kel-li, bu studa pulítika, ma N sta fla-u, kel-li bu ta guarda na bu konsiénsia pa sénpri. Bu konsi, bu subkonsienti sa ta fla-u, no, kulpadu é bo, Zé Maria Neves. É bo ki faze tudu kes koizas la, purki si bu ka ta detaba ku mudjer, Si bu ka ta trokaba di mudjer, si bu ka ta tinha pikena txeu, si bu ka fazeba kel-li, bu ka fazeba kel otu, bu ka kel-li, bu ka kel otu, bu meste pon na bu la, bu ka kel otu, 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 bu ka kel Bu subkonsienti sa ta julga-u. La ta fladu, nhori, la ta fladu, la ta fladu ki, obi muitu inpurtanti, la ta fladu ki bu konsiensia ta peza. Óra ki anos ser umanu nu faze un kuza ki dipôs nu odja tudu asnera ki nu faze na nos vida, ki algen traze-nu, traze-nu el pa riba di méza, bu ta xatia ku kel algen pamodi el traze-u verdadi, ka? Dipôs, abo go, bu, nos konsiénsia ta fla si, Si N sabia go, N ka fazeba, mos. Si N sabia, N ka fazeba, N ka kumeba tudu kes minininha, nau, mos. Si N sabia, N ka trokaba di mudjer, nau, mos. Si N sabia, N fazeba ménus, ben. I ago la me bu ta pensa, bu subkonsienti ta fla si, nau, é ka Alex ki fla, é ka Alex ki fla nau, Alex sa ta traze kel ki podu na tilivizon. Nhu sai na primera pájina di tilivizon di Kabu Verdi en plenu Asenbleia Nasional, si era na Merka, ó nhu ta baba, nhu ta distituídu, nhu ta koredu kel, pamodi Konstituison ka ta pirmiti un prizidenti ki ta tro, un primeru-ministru ki ta troka di mulher mo troka di kamiza ô di kuekas, ki un diputadu fla, ó nton kel diputadu la Kel-la ki é gravidadi. Bu devia panhaba abo komu primeru, abo komu primeru ministru, nhu ka fazi nada. Pa, ago, ago nu en para nu pensa dja. Gentis, N sa ta ben poi nhos pa nhos pensa. José Maria Neves ta fla si, Uau! Kantu diputadu traze kel koza, bu konsiensia ta, N ta torna bai pa konsi, pa konhisimentu. Abo sin ke papia nhu fazi si. Kantu ta ripiti, nhu fazi si. Nhu djobe si bu sabe kze I i fijon ten tosinhu É sin ki ta fla na kriolu Nhu ta ntende kel metáfora li ka? Fijon ten tosinhu Nhu faze si Nhu ka fla nada. Ami komu primeiro ministro, se Francisco Carvalho, nhu obi kuze ki N sa fla nhu li, se Francisco Carvalho ki Orlando Dias ba parlamento fla-l kela e ta pol na tribunal e ten ki prova. E ten ki prova. Anho komu primeiro ministro bu ka lebal tribunal si kei diputadu bo diputadu ta mata nton e ka ta kadia diputadu em pleno assembleia ta txomau di puteru diputadu ta insultau diputadu em pleno senado ta fitxa assembleia i tinda e se diputadu u ke inkrivel tinda Orlando Dias se diputadu na assembleia Anho nhu se primeiro ministro pa l abandonau komu un omen ki ta troka di mulher komu troka di kueka no xa N torna ripiti ami komu primeiro ministro komu fijon ten tosinhu N fika kaladu nton anho nhu ka ten di papia Francisco é ka nhos kolega. Francisco tudu mudjer ta txiga nel Francisco ka ta oi pa baxu Francisco ka ta oi ratxa kadera di mudjer no si odja e ta ignoral pamodi e ten un mison Francisco ka ta kume minininhas no Francisco ka ten tenpu pa kes kuzas li Francisco ta pensa na koitadu ki ka ten kumida na kaza kriansas ki ka tene ki ka tene jardin Francisco ka ta faze kes disparatis li nau. Francisco é un omi di respetu. Pur isu ki Francisco, tudu kabuverdianu, tudu mudjer kabuverdianu deveba apoiaba Francisco, a non ser se kes bandidas ki ta apoia-l. Agora, un mudjer ku postura, tudu mudjer ku postura ta adimira Francisco. É se kuma Francisco ka sa ta ba kume-l. Francisco ka sa ta ba ku manha pa el. Francisco ka sa kore-l mon. Francisco ka sa ta ba pô-l dentu pa viaja pa sai kel. Francisco ka sa panha jornalista pa viaja kel. Francisco ka sa ta panha jornalista pa faze mudjer, pa faze pikena. Francisco ka sa ta ba faze kes leviandadi. Nau, Francisco é un omi di un mulher i di un familia. I Francisco ka ta baza fidju fora atoa. Fidjus indizejadus. Francisco inda ta mora dentu kaza di se mai ku se pai. Francisco é un izénplu di ómi kabuverdianu. Francisco é, é, é un imajen di sonhu di tudu pai pa ten un fidju moda Francisco. Un fidju ka puteru, un fidju ka alkólatra, un fidju ka fumador di sigar, ka fumador di padja, ka fumador di pédra, ka ta txera kokaína, ka ta txera pa baxu na rua. Francisco é ka kel ómi la. Francisco é kel ómi ki ta pensa na faze kaza di banhu pa idozus, pa difisientis ki ka ta anda. El ta faze-l ti kaminhu di anda pa la xinta na pia, pa el pode pupu, pa el pode xixi, pa el toma un banhu, pa el ten un lugar ki el ta xinti konfortável, pamodi kaza di banhu na un bedju Nho, nho nen noson nho ka ten. Ora ki nho txiga, pa N bai má fundu, gentis, pa N bai má fundu. Nhos kre pa N bai má fundu, pa N mostra nhos kuza má fundu. Kel é na formason ki N faze na kuléjiu, na un, na un workshop ki es ba faze na sala. Pa N bai má fundu, si nhos kre pa N bai má fundu, N ta poi vídiu, klaru, N ta poi vídiu, vídiu N ta poi. Ami, gentis, é ka proibidu poi kel vídiu li, nau. É sai na parlamentu, é sai na tudu kau. Nhos obi li, nhos kre pa N bai má fundu. Nhos kre pa N bai ma fundu? Si nhos kre pa N bai ma fundu, N ta, N ta, N ta papia na lingua, na lingua kru. Si nhos kre. Pa N fitxa vídiu. I bagulhu ta loku. Na, ah, i, i, no, ka, djentis, ka, ka nu meste di ataki. Nu sta li ta fala pamodi na Merka ta faladu di Trump. Nhos é mo ki kriolu ta papia di Trump? Ano nu ka ta papia di nos presidenti, ka? Nhos é mo ki kriolu sa ta papia di Trump? Oh, kada un ki se lokura, kel otu doida, kel otu doidu, kel otu keli, kel otu kel otu. Ba vive la Kabu Verdi. Larga Merka. Ami é Trump. Ami é Trump. N ta suporta, I support Trump. I support Trump. I'm so proud to be in United States of America I'm so proud for this country It's a free speech freedom Kel país li bu ta papia di Trump kel ki bu kre Si kre eli si bu kre duspi si bu kre fazi un boneku di Trump nun pritu na rua pa anda kel bu ta anda kel ni bu ten liberdadi di tudu desdi ki bu ka ta fazi ningen mal li bu ten liberdadi Ami é Trump na undi N bai pamodi Trump é omi di kodjon. Trump é bilionário, ma es sta na política. Nhos odja un kuza, digo, nos presidente, nos presidente, nho obi ben kuzê ki N sa ta fla nho li, xa-m bai go na língua di povu. Bu sabe pamodi Francisco faze kaza di banhu? Kel-li é na formason na kuléjiu ki N ba dadu workshop. Óra ku faze un kaza di banhu, N sa ta konekta-l ku kel kel workshop ki es faze. Anho nhu ka ten es sensibilidadi pabia nhu ka studa-l, nhu ka dadu nunka kel formason li. Óra ki bu ten un kuartu di banhu ki abo é manku, abo é velhu, abo é idozu ô idoza, óra ku ta ba kel kuartu di banhu ki nunka bu tivi na bu vida, bu pupu so na txada ô na rotxa ô na lata. Abo é bedju. Ka sin? Abo é bedju. Nunka bu xinta na pia. Nunka bu flash, flash. Mo ki sa flash i, i, i flash, mo ki sa, gente, mo ki sa flash water. Flash water, ab, i, abri água, ka? Abri água pa pupu bai, pa, ou pa xixi bai. Pa abri água, abri água, ka? Pa flash. Na inglês es ten expressão que es ta usa, flash water, que Ki é pa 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 bu abri água pa pa pupu pode ba pa fosa, ka sin? Kel mudjer é un mudjer ki nunka ten un kuartu banhu di xinta na un kuartu banhu pa el lava se pa baxu duranti se juventudi. Mas na bedjise, óra ki un algen é bedju, pa el toma un banhu, pa el dadu un banhu, pa el ten un kau di pupu, é móda é ba séu, si nunka el tivi el na se juventudi. Pamodi na se bedjise el ta lenbra ki Francisco Carvalho é kel ómi ki ben faze-l el. Bu sabe pezu di kuzê ki N fla-u? Ora ki bu bedja ki bu sta na fralda, ki bu ta pupu na fralda ô bu ta xixi na fralda, ki bu sta na kondisons ki nen algen pa ba pega-u, bu ta pode, ka bu skese, si bu txiga kel idadi la, bu ta lenbra di kel mensajen li ki N fla-u, bu ta odja valor di un kuartu di banhu ô di un algen pa atende-u. Purki so pa el vira-u, un algen ta da un idozu banhu, un algen ta da un idozu banhu, e ta e ta linpa-l, e ta bisti-l, e ta pô-l deta dretu. Kel idozu é moda e ganha totoloto ô djakupot, pamodi e ka pode faze-l. Francisco tevi es sensibilidadi, N sa papia nhos fundu gentis, Francisco ten es sensibilidadi ki na Kabu Verdi algen sta tudu duenti, algen ka ten es sensibilidadi, so ora ki nu bedja, ki nu kalsa kel sapatu, ki nu ta odja, imajina un mudjer bedja ta xinta na un lata pa pupu o pa xixi. Gentis, nhos para, nhos intende, nunka ko konpara Son Filipi ku trabadju di Fransisku. N sa fala nhos profundu. Imajina un mudjer bedja ki nen sakedu e ka ta pode sa konta mas djungu tudu pa la xinta na un lata pa algen pega-l pa ba pupu na kel lata pa kai dentru di kel lata pa algen ba linpa-l kel lata prigu korta-l kadera. Pi, pi, N sa papia na língua di povu mesmu, na kel língua si. E ta xixi, pamodi óra ki e ta pupu na lata, xixi ta sai pa frenti. Xixi ka ta kai na nundi ki pupu da nau. Bu sabe kel-li ka? N se pa nho, ómi fla nhu troka di mudjer, ma nhu troka di kueka, nu sabe kes braku modi ki ta fika na undi ki kuzas ta bai. Di un mudjer bedja ô un idozu, un ómi, kuza é pa frenti, ami nu sabe-l, nu ta mixa, nu ta kuza pa tras, ka si? Nu ten na lata tudu dos ka ta kebe. Nton, kel mudjer ki nunka Xinta. Ma imajina go, anos ki sta novu dja nu xinta, ora ki nu bedja nu ta valorizal, imajina el go ki nunka e tivi spriensia di kela. Nton Francisco e kel sosiologu ki ta xinti karensia di koitadu. Kel kuartu banhu ki Francisco faze e pa kes algen ki sa prisiza i pa nova jerason. Tudu mininu ki nase na kel kaza ten un kuartu banhu. Francisco faze un kuartu banhu pa futuru. É ka kuartu banhu nau, ku forsa tanbe. É un é koiza é koiza muitu prufundu ki N sa ta fla-u ki trabadju di un pisina na fogu na 600 kaza di banhu é zeru kel kel pisina. Kel pisina ka ten ninhun utilidadi konparadu umanistikamenti ku kaza di banhu di un idozu. Bo ka sabe kuzê ki é kel sensason di bu sta dentu di un kuartu banhu ô di bu sta na rótxa ô di bu sta na lata. Nton, pur isu ki N ta fla tudu kabuverdianu, Francisco tive vizon na forsa, e tive vizon na kasa banhu, e tive vizon na agua na tornera, na rua alkatruadu, rua kalsetadu. Francisco prokura taksista, kondutoris di asis, rabidantis, pexeras. Bu sabe kuzê ki é kel-li? Mininu pa ba jardin. Bu ta ben konpara-l ku pisina? Bu ta ben konpara-l ku, ku, ku prizídiu bunitu ki bu fla sustifikadu? Sustifikadu na un zona ki ten ménus di 15 mil algen konparandu ku Praia ki ten más di 200 mil algen. Sinhor José Maria Neves, povu di Kabu Verdi, Francisco Presidenti di Kabu Verdi, ten kaza banhu para todos, ten água para todos, ten kaza para todos, ten saúde para todos, ten edukason para todos e ten viajen para todos. Ten justisa para todos, formason para todos. Francisco Carvalho é kel omi ki Kabu Verdi ka ta sunhaba, pamodi nu ta pensa so na Amílcar Cabral. Amílcar Cabral ka móre nau. Amílcar Cabral labanta pa labanta povu, é ku Francisco Carvalho. Pur isu ki kuza ki N tra nhos di nha boka li é ka ten presu. Nen diamanti ka ta peza kuzê ki N fla nhos. N sabe ki kada un di nhos oji, nhos ta ba deta. Manhan, ki é novu dia, nhos ta faze un riflekson, bu ta fla si, Uaa, Alex fala un koiza ki Francisco, Francisco é más di ki kel ki nu ta pensa. Pur isu ki N ta fla tudu militantis di PAICV, bu krê kunpra kaxon, Bu kre kunpra bu koba, bu kre pa bu kunpra prostituison pa bu fidju, droga pa bu fidju, álkua pa bu fidju, kasu bodi pa bu fidju, bu vota na otu algen. Bu ka vota na Francisco. Si bu ka vota na Francisco, si bo ki é militanti di PICV, akredita ki di li 20 anu, Bu ta ben odja tudu kel kuza li ki N sta ta fla-u. É prostituta déntu di kaza, é drogadu déntu di kaza, é alkólatra déntu di kaza, é dizusperu ki bu ka ten tadju. Kapás ti di bu fidju matadu, ti di bu matadu di duénsa, di HIV, di sida, di epatite, di prubléma pamodi ospital ka ten saúdi, ka ten ospital. 35 anu di dimokrasia! Ka ten un ospital, nen un bloku na Maio, nen un bloku na Sal, nen un bloku na Bovista, nen un bloku na Santo Anton, nen un bloku na San Niklau, nen un bloku na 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 Fogo, nen un bloku na Brava. Ten so na Praia i na Son Visenti. Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos? Francisco é kel algen ki sa ta ben labanta nos tudu imigranti go pa nu ba nos tera. Francisco ta pô-nu avion, sima e fla, dentu di Kabu Verdi. Fladu 5 kontu, mos un levianu, e rapasinhu, tanbe bariga tras, e ka konxe stória, e ka ta ntende, e ka ta persebe. Ami N trabadja na aviason, ami N trabadja na sentru kontrolu di vôu, N trabadja tanbe na front office. Nton na sentru kontrolu di vôu, N ten spriensias di sobri vôu. Pa un avion sai di Purtugal jet i EasyJet ta kobra 9 kontu i 500 di Purtugal pa Kabu Verdi. 3 ora i meiu pa 4 ora di voo. 3 ora i meiu pa 4 ora di voo. N flaba 5 ora, ma N ben lenbra pamodi kel é pa otu país. 3 ora i meiu pa 4 ora di voo. Ami N trabadja na TSV na prugramason i reprogramason di voo. Mi ki ta fitxa voo, mi ki ta abri voo. Nton, kuzê ki ta kontise? Komu un responsável di TSV na txon di Kabu Verdi, na Praia. Nton, óra ki N sai di sirvisu di madrugada, di uma i tal ti ti seti i meia palmanhan, mi ki ta opera, ki ta disidi di akordu a prugrama. Si ten algun anomalias, mi N ta fazeba kanselamentu, reprogramason, N ta txoma xefi, N ta papia ku xefi, N ta papia ku prizidenti, ku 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 tudu algen altu pamodi bu ta sta la ta trabadja, responsável di pilotu, di kopilotu, di asistenti, di check-in, di manutenson, di catering, di tudu. Nton N ten noson di kuzê ki N sta fala ku nhos. Un voo di Purtugal pa Kabu Verdi, 3 kontu i 500, kel-li é pa sinhor José Maria Neves. 3 kontu i 500 i 4 i 3 3 3 ora 3 ora i 30 minutu 3 ora i 30 minutu ou 4 ora pa 9 kontu i 500 kantu ki ta ser un voo di 30 minutu na un ATR ki tripulason é 2 na kabine na cockpit i un na kabine kopilotu i, i komandanti i un asistenti di bordu ki ta faze Praia Sal ô Praia Son Visenti ô Praia Son Nicolau ô u ki for, el ta ten 35 minutu, 30 minutu, ta dipende di distánsia di kada un di kes lugar la. Pa mais 5 minutu, pa Fogu 15 minutu, 15, 20 minutu. Nton, nhos odja un situason, ha? Nhos odja un situason. Vou di Purtugal, ki é 3 óra i meiu pa 4 óra, ta paga-u ta paga-u 9 kontu 500 ku branku ta paga na turista ta ba Kabu Verdi, ki é 3 óra di voo na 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 un avion ki ten 2 algen na cockpit, ki é komandanti i i kopilotu. Mas às vezes nu ta ten muitu kuidadu pamodi às vezes bu ten ki tene tripulason fora. Abora ku a Purtugal ku avion, às vezes é ka bo ki ta traze avion nau. Pamodi bu ten ora di voo. Abo si si houve un atraso bu ten ki ten bu ten ki ten bu, bu ten ki ten pilotu la pa traze-u. Pamodi bo tripulanti ka ta ba Purtugal pa traze kel otu. E ten ki ten pilotu Pilotu li os ten ki durmi na otel pa pode diskansa ke dispos di xis ora pa el torna leba kel voo pa tras. Nhos sa ta odja, bu ta paga otel, bu ta paga kumida, bu ta paga subsidiu, bu ta paga tudu. Viajen di di Purtugal pa praia pa praia bu ta bu ta durmi na otel. Kel é tripulason, bu ten dos kopilotu, bu ten kopilotu i bu ten bu ten kopilotu i komandanti. Ou nton, si kel avion ta torna bai, bu ten ki tene otu tripulason la na Kabu Verdi ta spera avion, ou na Purtugal ta spera avion. Nton es ta troka. Bu sa ta odja? Kel ta leba avion, kel otu ta traze. Ou nton, avion ta bai, avion ta para kuazi oitu ou novi ou des ora pa kes pa tripulanti torna inpanha avion pa torna traze Kabu Verdi. Ou pa leba di Cabo Verde pa Portugal bu ta paga 9 kontu 500 agora un avion pa sai di Son di Praia kel-li pa Francisco Carvalho ki N ta spera ma bu sa ta oia es vo bu sa ta oia es live li pa bu ten konhisimentu di aviason pamodi ka un ignoranti ki sta li nau nhos ten mania ta txoma Alex di kel-li di kel otu di kel otu ma N ka N ka sta ben preokupa kel-li nau nton kuzê ki ta kontise bu ta ten un komandanti un kopilotu. I dipôs bu ta ten 7, 6 a 7 i kabini ki é asistenti di bordu i ku catering la di dentu pa pode da-u kumida. Pamodi bu ka pode ben di Purtugal sen kume. Bu ka pode faze kel óra la sen kume. É ka di Praia Sal ô Praia São Vicente ku ta dadu un kopu di agu. La bu ta dadu agu, bu ta dadu kumida, bu ta dadu vinhu, bu ta dadu serveja, bu ta dadu xá, bu ta dadu kafé, bu ta dadu tudu kes kuza na avion, ka sin? Nhos sabe kel-li, ka? Nton bu ta paga 9 kontu i 500, konbustível di, di, di Boeing i tanben pa bu labanta voo na Purtugal pa bu ben, kantu ku ta paga? Kantu ku ta paga deskolajen, kantu ku ta paga atrajen, kantu ta paga tranzison? Abo bu ten ki ten kontratu internasional. Nhos ba ta odja, bu ten ki ten, bu ten ki ten permison, é un monti prosesu. I kes avion é avion di putensia más di ki ATR. Nton el ten un kustu mutu más. Bu ta paga 9 kontu i 500 ago di Praia pa São Vicente, bu ka pode paga 5 kontu. Nos ta faze live ta fla, oh na Cabo Verde kombustível nton é kantu ki kusta. I na Portugal, sugundu informason ki N tene, acho ki kombustível é más karu di ki na Cabo Verde. Ma kel é ka mutu kiston. Kel é ka mutu kiston. Kel é so pa nhos tene noson. 30 minutu di vou, ku 3 óra i meia, 4 óra di vou, bu ta paga 9 kontu i 500, ago na Kabu Verdi 5 kontu, ate 5 kontu sa karu konparandu di presu di Purtugal pa Kabu Verdi di Praia pa Sal. Agora, bu ta panha, odja li, bu ta ba, bu ta ba Praia Son Visenti, 30 minutu, bu ta torna ben, 1 óra, bu ta torna bai, Bu ta torna ben, bai ku ben. Bu ta faze 3 vou ir i volta inda avion di, di, di Purtugal inda ka txiga Kabu Verdi. Bu sabe kuzê ki N sa ta fla-u? Bilheti 5 kontu. Agora, nu é na barku, nu é na barku. Kantu Francisco fla, nhos ta dimira pamodi, nhos ta dimira pamodi nhos ka ten noson, nhos ka ten konhisimentu. Kabuverdianu tratadu di stúpidu. Bu ta viaja pa São Vicente, bu ta paga 12 kontu, 19 kontu, 15 kontu, bu ta paga un montanha di dinheru pa bu pode viaja di Praia pa São Vicente. Más karu di ki Purtugal pa Kabu Verdi. Pamodi kabuverdianu tratadu di pateta, pulítikus Carlos Veiga, José Maria Neves, Ulisses Correia Silva, kes 3 governantis i primeiro-ministru, es trata povu di palhasu, di ignoranti, di pateta, pamodi presus di viajens dentu di Kabu Verdi é izorsebanti, é ka pudia serba kel presu la. Francisco fla, nhos fika tudu ta dimira. Agora na barku, nu é na barku, N sa fala ku nhos, nu é na barku, Senhor José Maria Neves, un barku É barku, Kabu Verdi ka ten barku di pasajeru, bu sabe? Kel barku ki ta ba mai, e ta leba tudu kuza, e ta leba kabra, e ta leba porku, e ta leba galinha, e ta leba tumati, e ta leba pimenton, e ta leba sinora, e ta leba algen, e ta leba maleta, e ta leba tudu kuza, karu, e ta leba tudu kuza. Barkus di Kabu Verdi é barku pa karega tudu kuza. Ok, dja nu intendi, ka sin? Agora nu odja un kuza di bo. Abo, si un barku sa ta viaja, pur izenplu, ku 100 algen, Barku ta leba 300 algen. Ah. Agora imagina, um barku pa mai, praia mai, um hora di voo, bu ta paga más di 1500 skudu. Nhos ka atxa kuma kel-li é dimás? Nhos ka atxa kuma kel-li é izajeradu? Nhos responde-m. Un barku, barku ta leba, barku é tamanhu, barku sa ta bai un monti lugar vaziu, barku ten spasu pa leba tudu algen. Si ta baba 100 algen, si fika ta bai, pur izenplu, 300 algen, voo, barku ta bai xeiu, ta ben xeiu, kal es ta da más dinheru? Konbustível, kal es ta gasta más konbustível? Anhos é, anhos é ignoranti, nhos ka ten noson, nhos ka ten kalku na kabésa, nhos ka ten noson. Pur isu kabuverdianu é tratadu di stúpidu, di buru, di ignoranti. Nhos ta txoma-m ami di buru, ignoranti, doidu, kel-li, kel-la. N sa ta da nhos aula di kel-li. Un barku, el é, el bai, si el ta leba 300 algen, el bai ku 300 algen ô ku 20 algen, konbustível é kel mê. Ka ten nun diferénsa, nau. Konbustível é kel mê. Kel tanki ten ki karegadu pa pode txiga mai. Mutor pode sufri más puténsia pamodi el ta bai karegadu, má diferénsa é minoria. Má, si é pa el bai ku 100 algen, pa bende bilheti pamodi kuzê ki es ta faze? Es ta poi, es ta kria difikuldadi na viajens entri mar i praia pamodi óras ki es poi 1500 kenha ki sa ta ba munta barku 1500 ô 2 kontu? Kenha ki sa ta ba paga-l? Abo algen di mai ta trabadja, mai ta produzi, ken ki sa ta ba paga kel dinheru la? Abo pa ba praia. Bu ten ki paga taxi na aeroportu, na óra ki txiga, bu ten ki paga kumida, bu ten ki paga tudu kondisons. Kenha ki sa ta viaja? Nton, é kel-li ki Francisco traze. Senhor José Maria Neves, konpeténsia di Francisco sta nível asima di tudu. Xa-m fitxa vídiu ku Xa-m fla kel-li ka N ta ripiti, nhos ta deta ku Zé Maria Neves na kabésa. Oji N ta poi nhos deta ku Zé Maria na kabésa. Francisco Carvalho tene Janira djuntu ku el. Anhos é mau. Gentis, nhos sabe kuzê ki Janira Rafael Amada? Mudjer di pedra, mudjer ki ka ta kebra, mudjer Janira é ka mudjer, Janira é un super mudjer. Janira é kel mudjer ki tudu ómi. Janira é ka tudu ómi ta sunha pa el, pô, Janira é dimás. Janira, Janira é pa algen kontadu na dedu. Pamodi un mudjer ku se kapasidadi é kontadu na dedu, ma é ka tudu ómi. Janira é un mudjer, Janira é un mudjer ki ta pensa, Janira ta pensa más di ki 20 mudjer djuntu di un bês. Inda más inda mudjer kriola. Kabésa ki Janira ten, bu ka ten Janira na disparadu, bu ka ten Janira ta mostra kadera, bu ka ten Janira na liviandadi, bu ka ten Janira ta diskuti asnera na Face, bu ten Janira óki ta sta ku un postura, un mudjer digna, djuntu ku Francisco. El ki ba buska Francisco. Agora, nu odja kenha é José Maria Neves, mas un bes N fitxa live. Nen kau ki N sa ta baba, N sa baba nha jináziu, ora nha pasa nen konta N ka da. Nhos, nhos odja, nhos konxe José Maria Neves. Nhos obi, nhos obi, já N subi-l ben altu pa nhos sabe kel-li ki é ómi ki nhos sa ta da konfiansa. Nhos obi. Fomos eleitos, somos Não, para. representantes desta nação. Kala boka, ómi. Obi. Muito boa noite. Nesta manhã de terça-feira, a sessão parlamentar para discussão do Orçamento do Estado para 2012 quase que acabava em vias de facto, com deputados a trocarem violentas ofensas verbais, o que levou o presidente da Assembleia Nacional, Basílio Moço Ramos, a suspender a sessão. E sabe também que o senhor primeiro-ministro fala aqui de lealdade, de honestidade, e é o primeiro a não cumprir as promessas que faz aos cabo-verdianos. Mas tem moral um primeiro-ministro que troca de mulheres como se fosse trocar de camisas ou de cuecas? Senhor deputado, senhor Obrigado. deputado, um momento, senhor deputado, senhor deputado, por Gente, favor. gente, é ka mi ki fla. Ami dja N bai. Ami dja N bai. Txau. N ta spera ki Francisco Carvalho ta odja es live li y tudu militanti ta odja es live li. Kenha ki ben kontra live, abo é inimigu di Kabu Verdi. Francisco ka ta fladu ki di na parlamentu. Francisco é ka puteru. Francisco ka ta bebe, ka ta fuma. Francisco ka ten karta, ka ten karu, ka ten mota, ka ten bisikleta, ka ten rapariga. Skese di fla kela. Francisco ka ten rapariga, nha sabe keli? Francisco ka ten rapariga. Francisco é omi di un mulher, un omi dignu. Francisco é un omi sériu, é ka kolega di korpu di lixu ki ta sta so na leviandadi na Facebook. Pur isu ki N ta fla nhos, gentis, Francisco ten ki ben pa live pa el papia un poku ku nos. Nu ta konvida Francisco pa live. Kenha ki ta kenha ki kre oia Francisco na live, nhos da dedu pa altura, pamodi nu ten ki txoma Francisco. É nhos ki ten ki txoma Francisco. Nhos ten ki post, nhos ten ki skreve, nhos ten ki skreve, nhos faze post, nhos faze un pikenu kuza, ta fla Francisco, nu kre odja-u na Voz di Povu. Nhos ki ten ki faze. Gente, ami N ka pode faze tudu kuza. Alex, ami é koitadu. É nhos ki ten ki ta pidi. Ami, anhos ki, anhos tanbe nhos sta moda pulítikus. So pa spera pa Alex faze? Na modi? Dja sta bon. Nen un sentavu nhos ka ta da-m. Alex kebradu. Ta paga tudu kes tilifoni li ku kel otu, tudu kuza. Anho, gentis, anhos e nhos irmon. Nhos faze post Nhos faze pididu, nhos faze pikenu live, nhos faze reel, ta fla Francisco nu kre odjau na voz di povo, nu ten nu meste odjau, nu meste inkontra ku bo na voz di povo. É li ke kaza di Francisco Carvalho. Skluzividadi di nos ki ta apoia Francisco Carvalho. Kenha ki ka ta apoia Francisco Carvalho, dizimola e nhos dexa-nu en pas, pa nu é na pas di Deus, sima Francisco fla. Nhos dexa-nu. Nhos dexanu na paz di Deus, nha gente. Nhos dexanu bai sima Francisco fla, sondaja nu ta bai tudu juntu na paz di Deus e na voz di povo. Nton, gentis, Francisco Carvalho, mensajen sta pasadu. E, gentis, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Ô nhos konpartilha-l o másimu pusível, porque kel-li é más, kel-li é ka novela, kel-li é real, verdadi. Kel-li é ka stória, kel-li é verdadi. Presidência di paicv pa Francisco Carvalho, bu ten zel. N ten, N ten zel, não, zel, zel às vezes ka ta muta kre da obra. Gentis, xa-m fla nhos un kuza li, ka meste fadiga. Nu ten tenpu inda vontadi. Nu ten di li ti dia 30, ka nu ten go di dia 31 ti 2026. É li na kel, é li na Voz di Povo ki nu sta ben faze Francisco kel kaminhada pa vitória di 2026. Un beju grandi, un Deus pa nos tudu. Txau, txau, Deus ku nos antis. Nen pisina N ka bai. Ka pisina di fogu no, pisina di YMCA ki N ta bai. Nhos sa ta odja? Merka xeiu di pisina ka ta fala dizenvolvimentu, ago Kabu Verdi, un prizidenti ta fla dizenvolvimentu di Kabu Verdi na pisina. Dezenvolvimentu di un konselhu pisina. Mãe, eli, eli, polítiku sta duenti. Dezenvolvimentu é pisina. Pisina ki é dezenvolvimentu. Faze prezídiu ki é dezenvolvimentu. Hã? Faze algun dos rua, konpra algun dos rua ki justifikadu. Mãe, é pa ten pé dor. Gente, é pa ten paxénxa ku nos governanti. É só ku Francisco Carvalho ki kela ta muda. Ok, txau, txau, txau. Alex bai pamodi N sta ben kuzinha. Era gentis kuriozu. Ok, txau, txau. Txau, gentis. Txau, txau. Deus ku nos.